Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Haleluya! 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 Arlawq, khoerjeq iqnan laqkhaq caer nya. Ghaqkhaer sanqbof jawrnan tiqjawr-anr deuvma tiqdeuv, arlawq, tiqkawv lof-aer ja sawr luf-eu, arlawq, Kalizaq laer aer-eu heu aqdir aernar, Irsaqleqlav tsawrhaq Yurdav tsawrhaq-anr nae baelar nga. Aerkhawf, Yurdav tsawrhaq-anr nae baelar-euq khawf, tiqjeuq-anr nae tiqjeuq-anr, tiqkhanq-anr nae tiqkhanq-anr, tiqmeuq-anr nae tiqmeuq-anr, guiqlanq dawq heu gaq khawf-ir-awr nae Aqkaqzaq-anr khawf gaq keuvlar-euq mae. Arlawq, teumirnae Yurdav tsawrjeuq-eu zanrsanrkhof taef maqngeur-a. Mirkhanq-eu zanrsanrkhof, uqduq tanq-eu zanrsanrkhof pyeuflar-euq mae. Arlawq, haeq heu jawr-anr, arlawq, aqduimaf tiqkawv lof-aer Ghaqkhaer deuvma 15 deuvzaq 1-anr nae 41-anr keuvni, Kalizaq armur Yeqlursaqlaeq meuq-anr bawqtsaf-eu garkawv-anr nae dzawgeuf ma. Arlawq, การประชุมในกรุงเยรูซาเล็ม gardzaq garkawv jav-eu mirnae, arlawq, Yurdav tsawrhaq aqyawfmaf jan-eu khoer, nuijeq tsawrjeuq janlar nar khawfni-eu aqyawfmaf mr lof-aer ya mr caw-a laer, nar nuijeq tsawrjeuq khawf, Yurdav tsawrhaq kharmr lof-aer mr caw mar-iq, aqjox-aer mr jir coer-eu teu laer khabaev zawr kan jeq pyeuf-a. Yawjeq majeq, bawkhov maeqdzaq yaeq-eu maqaer, arlawq, lawr-eu shaer-eu jeq maqaer, aqzaf shaqjir khawf maqya tsaq-a. Narkhar ngeur-eu jeq, arlawq, ghawqmya jeq, jawrnan ngae nan tawq-eu teu khawfni-eu aqyawfmaf, arlawq, khoerjeq iqnan maqngeur mirnan, arlawq, jawrnan dzeur-eu kof nan tiqnan-anr tawq-eu yawjeq majeq aer ma. Heu beugar-eu teu aqjox sharnoeq-eu tsaqla laer garkawv dovlar-awr nae bawqdzaq-awr nae guiqlanq tiq huiq-aer bawqdzaq tsaq mae. Arlawq, Yurdav tsawrhaq hawr-eu nuijeq tsawrjeuq tiqgar gmq ler nya mae laer. Teumirnae heujawr-anr aqjeq garkawv aqdzaq sawr le laer, Kalizaq armur Yeqlursaqlaeq meuq-anr bawqdzaq-euq garkawv, arlawq, de, yawqjawr navluf gui-eu ardeuv, arlawq, aqjeq mirnae jawrnan ngae nan Miqyaer-euq nymr lafkhoer yajawr la? Jawrnan ngae nan uqduq tanqnymr yadav la? Aernar hae, Jaceuq deuvma 92 deuvzaq 13 aer-eu, Ya'we Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า Arlawq, de teumirnae jawrnan ngae nan Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawr nar, jawrnan dzeur-eu tiqnan-anr nae kof nan-anr keuvni-aq, bawle zale, jeuqle ovle, muiqlar sanrlar taef-a laer Miqyaer-euq dawq sarjax dzaqtaq-euq mae. Arlawq, nar Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 59 tiq nyiq smr, Ngar ngaq-euq garma deuq-eu garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ Kalizaq nar, Miqyaer-euq dawq yawqha-anr bi ga tsaqni maqngeur. Yawqha Miqyaer-euq dawq-anr daeftsaq ni, ga tsaq ni, aqkuir ciqpyawr khof laf ma nae. Arlawq, de, Miqyaer-euq dawq-aq, baoq anr-eu gordzaeq dzaeq-eu baoq aryamq mae. Aerkhawf Miqyaer-euq zaq maqngeur nar, nuijeq-anr paeq taq-a de. Yawjeq majeq tiqdeuq navnav puq haw mawr haw-euq gar, arlawq, puq haw mawr haw-eu teu, arlawq, yawmuiq mae. Arlawq, maqmuiq-eu jeq khawf par anr nya siq. Arlawq, aerkhawf puq haw mawr haw-eu teu-aq maqbyan-a. Arlawq, byan-eu jeq-aq Miqyaer dawq-a. Nar tiqdeuq navnav dzaw sawr-eu gar, sanqbof dzaw gor-eu gar, yawqha nae yadzaw-eu jeq-anr dawqpaeq taq-eu. Nar tiqghaq navnav zanrtaq khoftaq-anr, heudeuq maqmuiq-eu laer maqngeur law hawr khawfni-eu, heudeuq aqjeq-aq puq haw mawr haw maqdur dzaw sawr-eu beugar, zanrtaq khoftaq khawf tiqgar tiqjeq-aer ghaenya. Aerlaw hawr khawfni aqdui Kalizaq heudeuq dawqtawvluf yawmuiq dzerdzaq-anr nae yur-awr nae Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq yataq. Miqyaer-euq dawq aqjox aerla laer teumirnae, nan-anr nae Miqyaer-euq dawq yagui, nan-anr nae Miqyaer-euq dawq dzaw-eu tsaq mae. Arlawq, haeqgar uqduq tanqnymr lafkhoer tiqjawr-anr tiqnan jawrnan ngae nan mar dzaeq Miqyaer-euq dawq dzaw-eu tsaq mae. Arlawq, Miqyaer-euq dawq dzaw paq-aer ghae jeq ghawqmyani jav de. Dzeurlaf-euq jawr-anr ghaqkhaer deuvma 14-aq aqjeq garkawv-a laer, Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar guiqlanq gar mr-euq. Arlawq, เปาโลกับบารนาบัสประกาศพระกิตติคุณ Heugar nae dzawgeuf-eu ardanq bae jeq aqjeq-aq, tiqpov nar guiqlanq dawq yawqgar yawq khawf ni bimaeq ir-eu laer Miqyaer shaqzanq bi keuvle nya-eu mae. บางครั้งพระเจ้าใช้ความยากลำบาก เพื่อให้ไปประกาศที่อื่นๆ Arlawq, aqyawfnyaf bi taeq-euq mirnae, aqyawfnyaf-anr khoerjeq ghaqkhaer Pawrluv shirtaw taeqni bi khaqlo nae bi biq-awr nae yawmuiq yawq-anr maeq-ir-euq mae. Arlawq, nar dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, guiqlanq dawq yagaq-awr jan-eu tsawrhaq zanqler paq-aer ghae-eu Miqyaer-euq baoq-anr yamawr-eu mae. เมื่อฟังพระกิตติคุณแล้วเชื่อ ก็จะเห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้า Heugar kuircawv cawv-eu tiq ghaq jawr nga maqcan nyani daefle ngae nae maqcan nya-eu. Aerkhawf ghaqkhaer Pawrluv hawngae, nargawr taqler ni jan-eu nuijan anr nga laer hawmawr ngae tur-awq laer aer nya laer, khoerghaq tur-eu taef-aer maqngeur, tur-awr nae can ghae-euq mae laer aertaq. Arlawq, jan-eu mirnae Miqyaer-euq baoq yamawr-eu mae. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, guiqlanq gar mrzaq yawqha khanqsaer zani maqngeur-eu, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni yamr-eu mae. ผู้รับใช้ไม่แสวงเกียรติของตน แต่ทำเพื่อถวายพระสิริแด่พระเจ้า Arlawq, nargawr khoerghaq khoerjeq kuircawv cawv-eu khoerghaq maqcan nya, khoerghaq can nya lar nya laer-aq, heugar jawr-eu tsawrhaq hawmawr ngae, or, teughaq nya, tsawrhaq taef maqngeur nga, Miqyaer nga Miqyaer. Arlawq, tiq ghaq jursav pyeuf-awr tiq ghaq heqmeq nga, Miqyaer nga, heqleqsar-eu Miqyaer khoer shiqshaq pi-awr nae oe nga. Nar ghaqkhaer Pawrluv hawr Baqnaqbar maqngeur maqngeur, ngamaf khawf tsawrhaq taef ma laer paer-anr gheu pyaeq-awr nae baqghaq maqnav-aer aqyawfnyaf-anr mawrner tsanr nae lawrlar laer lar khoer maqbi lawrni lavnaf nya. Arlawq, Miqyaer maqngeur, Miqyaer nga laer aer-anr nae-euq yawshaef khanqsaer Miqyaer-anr maqdamq-eu gar noeqkeuv aqsurghaq yashir-euq sanqpaq Heqlor, arlawq, yashir-aq. Teumirnae de, Miqyaer-euq gar mrzaq yawshaef khanqsaer dawqtawvluf Miqyaer-anr yadamq naeq-a laer dzawgeuf ma, arlawq. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, aqdir guiqlanq gar mrzaq shaqzanq daqnya-awr yamr-eu jeq mr ngae, aqcawq-anr ghaq bifnya-eu mae. ผู้รับใช้แท้สามารถทนทุกข์ขณะที่ทำในสิ่งที่ต้องทำ และหนุนใจคนอื่นได้ Arlawq, khoerjeq aqyawfnyaf bikhaeq bikhav-euq mae. Arsaq saqlar ngae aqyawfnyaf-anr diqsaef manr tsanr-aer, arlawq, aerkhawf ni aqyawfnyaf ghaq parbif nya siq. Miqyaer-euq zaq, Miqyaer uvlanr jeq-eu lafkhoer urler nyani, shaqzanq ghawqmya jeq-anr yatanq puq mae. De, teumirnae aqyawfnyaf ghaq parbif nya siq, ghaq baq-ir-eu maqngeur, arlawq. Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, mirtsaq naqliq gar mr-ir ni guiqlanq shar-awr khaerdov-euq Kalizaq armur-anr dawqdzawr mrnaeq-eu tsaq mae. ผู้ที่ถูกส่งไปทำพันธกิจโดยคริสตจักรก็ควรมีการรายงานการทำงาน Arlawq, khoerjeq ghaqkhaer Pawrluv hawr Baqnaqbar aqdir awq Kalizaq armur nae guiqlanq gar mr-ir-awq, mirtsaq naqliq gar mr-ir-awq laer bi khaerdov ghae-euq khoer, yawbae dov, arlawq, ghaqkhaer deuvma 13 14 can-awr nae nymr pov-aq, aqdir awq meuq-anr ghofle-awr nae, Miqyaer gar aqjox jox mr naeqlaf, Miqyaer-euq baoq aqjox jox yamawr le laer dawqdzawr mr-euq mae, arlawq. Teumirnae aqdui-anr myawqkhaer khaer-eu ghaq khaer-awr nae mr-ir-euq nar, aqjox jox mr le laer dawqdzawr mr khoflar-eu tsaq mae, arlawq. Teu-aq, ghaqkhaer deuvma 14 deuvzaq 1-anr nae 28-anr keuvni nga, arlawq. Teumirnae heujawr-aq, ghaqkhaer deuvma 15 deuvzaq 1-anr nae 41-anr keuvni, Kalizaq armur Yeqlursaqlaeq meuq-anr bawqdzaq-euq garkawv-anr nae dzawgeuf ma, arlawq. Heugar hawngae tiqjawr, deuvma 15 deuvzaq 1-anr nae 5-anr keuvni-aq, garkawv dovlar-awr nae ja-euq garkawv aqjeq garkawv la laer irnui haw-ir ma, arlawq. Nar deuvzaq 6-anr nae 18-anr keuvni-aq, garkawv ja shaw-eu garkawv khoer, arlawq, Beqtuvluv khawf ja, Pawrluv hawr Baqnaqbar khawf ja, Yaqkov khawf ja, arlawq. Nar khoer nar, garkawv dartsaev-euq, garkawv dovlar-euq teu aqjox jox geuf le laer, arlawq. Teumirnae garkawv dovlar ngae maqya guv-a, arlawq. Maqtaeq deuvma 18 deuvzaq 15-anr Sanqpaq Yeqsur aer-eu tiq nyiq smr, nawq-euq aqyuif aqnyir nawq-anr mrlaeq-euq nar, aqyawf jawr-eu gar ir-awr nawnyaf taef-aer jawr ngae, aqyawf nae mrlaeq-eu jeq toeqmaeq naeq-awq. Aqyawf nawq-euq dawq narhaq nar, nawr nawq-euq aqyuif aqnyir-anr zakhof-eu mae. Garkawv jav nya laer maqpar cawq ma, maqpar mawr ma, maqpar mrtaf ma laer tov-aer maqngeur. Garkawv jav nar aqjeq nga laer, ya ja cawq-awr ya ja tsaq nga, ja tsaq nya nar zakhof nga de. Teumirnae yawqgar navluf gardzaq garkawv jav-eu yamawr-a, yamawr law hawrkhawf ni-eu, arlawq, deuvtsaev dzae-eu jeq-aer maqya pyeuf ni-eu ya dzawgeuf-a, arlawq. Teumirnae heujawr-anr aqjeq garkawv dzaw le laer tiqkawv lof par-aer shir-aq kaq dawq nae, Kalizaq armur Yeqlursaqlaeq meuq-anr bawqdzaq-eu arlawq, การประชุมในกรุงเยรูซาเล็ม arlawq, heumaf zawr huiq-eu garkawv-a de, gardzaq garkawv dovlar-awr nae, heugar bawqdzaq-eu heu arlawq, Kalizaq khoerngae zir-anr maqbawqdzaq lawnmr-aq paf-ir nya. Nar bawqdzaq ngae maqtsaq maqdzoerle lawnmr-aq, arlawq, armaf armur paf-ir-awr nae, arlawq, khoerjeq Yurdav-eu Kalizaq armur hawr-eu nuijeq tsawrjeuq-eu Kalizaq armur laer bi paf-eu bawq arlawq. Mirnae heugar nae dzawgeuf ardanq bae-eu jeq-anr ir ma. De, Yeqlursaqlaeq meuq-anr bawqdzaq-eu garkawv-anr tafler-awr nae, ardanq bae dzawgeuf-eu jeq-aq, nuinoeq maqdzoer-aer gardzaq garkawv dovlar ngae, maqzanqler-aer maqguv ni, yaja cawq-awr yaja tsaq-eu mae. เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น อย่าแปลกใจ หรือตกใจกลัว ต้องพูดคุยเพื่อแก้ปัญหานั้น Aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer gardzaq garkawv maqjav ni caevdzeur nya mae laq? Maqcaevdzeur nya. Aqcawq-anr caevdzeur laer caev ngae-aq, yawqha-anr maqcaevdzeur nya. Arlawq, yawqha tiq ghaq taef-aer khawf nyiq ghaq pyeuflar nya nya heu arlawq. Aqjox-aer paq maqsiq nga heu-aq, irpaq maqsiq, jawrpaq maqsiq, maqnoeq tsaev nyani. Arlawq, hae khoer mae. Aqcawq naeq-aer aerma yawqha paeqzaq khawf meuq-ar, gar mrcawq khawf meuq-ar, Kalizaq mur lafkhoer khawf meuq-ar, pudae lafkhoer khawf meuq-ar de, yawqgar navluf gardzaq garkawv yamawr mae aer sher. Heu caev byov-eu gharduq aer-eu le laq? Maqngeur-a. Jav mae laer siqnya nar, yamawr ngae aqjeq-aq, teunav nav-aer aqjeq nga, maqtsawrguv-ir nga, teunav nav-aer maqzanqler nga. Teumirnae, haeqgar iqnan dzawgeuf-eu jeq aqjeq-a laer tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr. Nuinoeq maqdzoer-aer gardzaq garkawv dovlar ngae, maqzanqler-aer maqguv ni, yaja cawq-awr yaja tsaq-eu mae arlawq. Erpersu deuvma 4 deuvzaq 15 aertaq, gaq-eu lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-awq laer. De, gardzaq garkawv jav ngae bawqdzaq ngae, khoerjeq ngeur-eu jeq, nawr noeq ngae tsaq-eu jeq, nawq nae hawmawr-eu jeq ngaeq-awq arlawq. Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 24 aer-eu, lawr-eu laer ghae-eu jeq lawrduq-eu maeqshi yurtaq yaf-awr, nawq-euq aqyuif aqnyir naeq-aer tsaqler dzoerler ni jeqhu janr-ir-awq. Khoersanr mirtsa ghoflar-awr, lawrnaeq-eu jeq khoer lawrnaeq-awq. Heudeuq aqduimaf maqtaf-eu paqnya-iq. Lawrnaeq-eu jeq lawr laer-eu beu nar, aqduimaf tiqjeq maqlawr beu nae, lawrle laf maqngeur nar. Ok. Arhu arnan lawnmr-aq, cifmyaef yawr mawrner lawr nga. Aerkhawf iqnan-aq, jaceuq-eu dawqkawq lawr ngae, guiqlanq shardawq lawr ngae, aqdui-euq mawrdo Miqyaer-anr anaeq lar ngae, or, guiqlanq taqshar siq, taq jaceuq siq, nawq-eu mawrdo gar mr ma laer taq aer laf siq, nawr maqtsaq maqtsanr ler-eu tsawrhaq-anr lavtsaq lavtsanr ir-awr nae lar-awq laer aermawf-eu dawq pyeuf nga arlawq. De, gardzaq garkawv maqcaev dzeur nya, gardzaq garkawv-anr maqcaev dzeur nya mirnae maqcaev ni-euq aqjeq-a laer, yaja cawq-awr yaja tsaq-eu mae. Nar, garkawv hawmawr-awr jacawq-awr jatsaq-awq. Teumirnae jav nga laer maqjav-eu lof-aer taqgeuf arlawq. Maqjav-eu lof-aer geuf nar, yawjeq majeq maqnar lavnar taq-euq maqlav sav nar, jav ghaq maqlaef nar, yawmuiq mae laq? Maqmuiq-a de. Nar gar maqnar geuf-eu teu, armawr arboeq armawr par urler nya. Narlar nar yawmuiq par tsiqshawr jav ghaq yalaef-a. Arboeq armawr maqurler maqbi buf-ir ni. Teumirnae hawmawr nae arsaq saqlar ngae yawmuiq paq-aer saqmuiq nya paq-aer gardzaq garkawv dovlar ngae khawf ni-euq yaja cawq-awr yaja tsaq-awr nae yalavsav arlawq. Gardzaq garkawv-euq nuima, nuima-euq gardzaq garkawv mae. หัวใจของปัญหาคือปัญหาของหัวใจ The heart of the problem is the problem of the heart. Teu ov lar mya laq? Gardzaq garkawv kharngeur-eu jeq uqduq duq ler ngae-aq, nuima-anr nae ir-a, nuima-anr nae, nuima taq-eu gar nae, nuima taq-eu maqtsaq-eu, nuima maqshawr, nuima maqmuiq, nuima Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq narhaq khoer mae. Gardzaq garkawv uqdzan de, gardzaq garkawv yawqjeq yawqdov lar khoer khawf ngeur nga lawr. Aerkhawf heudawq tiqkawv lof tiqpov paq-aer ma tiq nyiq smr. Gardzaq garkawv-euq nuima, nuima-euq gardzaq garkawv mae. De, nuima dzoeqdzaq yawmuiq paq-aer mr laer aertaq, yawmuiq yawdoer kharngeur-eu jeq teugar nae yoerdov lef-a laer arlawq. Dawqdaq deuvma 4:23 lafkhoer, tsaqtsaq ni maqdzoer-eu jeq yabi jav-eu mae arlawq. Tsaqtsaq ni hawkhaeq maqdur ler-eu khoer lawr. De, hawkhaeq maqdur ler-eu. De, kof teu, kof boftaq-awr nae hawngae, ngaq-anr kof mawrlar, nawq-anr aqjeq mawrlar-eu tsaq, ghoeq laer mawrlar. Aqgeu ghaq tsaqlar-awr nae, Nyiq ghaq lof tsaq mae, ngaq-euq hawkhaeq-anr nae haw nar khof mae khoer-aq, nawq-eu hawkhaeq-anr nae haw nar ghoeq. Teumirnae, de, khoerjeq lawr tiqjeqpaq-anr hawngae hawkhaeq maqdur ler-eu mirnae tsaqtsaq ni. Nar, khoer gardzaq garkawv jav khawfni arsaq yawmuiq paq-aer ya saq muiq nya de. Ngaq maeqnan aer caw sher, gardzaq garkawv jav ngae, jacawq-awr jatsaq-awq. Arsaq yawmuiq paq-aer saqnya-awq. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni saq-awq. Teumirnae Yeqlursaqlaeq meuq-anr Kalizaq armur bawqdzaq gar nae dzawgeuf ardanq bae jaeq jaeq laer, nuinoeq maqdzoer-aer gardzaq garkawv dovlar ngae, maqzanqler-aer maqguv ni ya jacawq-awr ya jatsaq-eu mae. Teumirnae gardzaq garkawv jav ngae taqzanqler de, taqtsawq guv-ir, jacawq-awr jatsaq-awq. Haeq ghaqkhaer deuvma 15 deuvzaq 1-anr nae gui ghae ma. Khoerngae, Yurdav mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq tiqpav na deuq oeka-awr, aqyuif aqnyir deuq-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu lafkhoer aer-eu, Nawmaf Morseq-euq zanrtaq khoftaq jav-eu lof-aer, bawkhov maeqdzaq maqyaeq nar maqbuq-ir nya. De Yurdav tsawrhaq Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae oe nga. Yurdav mirkhanq-anr nae aqgeu gar oe la aernar, aqdir awq meuq-anr de, aqdir awq Kalizaq armur jawrgar oe-awr nae oe nar aqjeq laer aer-a laer, nawmaf aqcawq tsawrjeuq tsawrca pyeuf-eu teu, Kalizaq geuflar-eu khawfni, Morseq nae aertaq-eu, Morseq-euq zanrdawq khofdawq aertaq-eu lof-aer, bawkhov maeqdzaq maqyaeq nar kakhof-eu jeq maqza nya, maqbuq-ir nya laer aernaeq nga arlawq. Deuvzaq 2. Khoermirnae, Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar aqyawfmaf naeq-aer cae cae-aer pyaer duidui-euq mae. Khoernar, garkawv khoer bi narhaq ler-eu laer, Pawrluv Baqnaqbar hawr-eu aqyawfmaf-euq lafkhoer keuq-eu heumyav ghaq-anr tserdov-awr, Yeqlursaqlaeq-anr jawr-eu ghaqkhaer deuq hawr-eu dzoeqmawq deuq jawr-eu gar bi le-euq mae. Khoerngae, Kalizaq armur aqyawfmaf-anr khaerdov-awr bi le-euq mae. Aqyawfmaf Pirnir mirkhanq hawr-eu Saqmaqliv mirkhanq-anr cantsaev-awr, aqcawq tsawrjeuq tsawrca Miqyaer jawr-eu paw ghoflar-euq garkawv dzawrmaeq naeq ngae, aqyuif aqnyir dawqtawvluf laqkhaq caer duidui-eu mae. Arlawq, bawkhov maeqdzaq maqyaeq nar kakhof-eu jeq maqza nya, maqbuq-ir nya laer aer gar, Pawrluv hawr Baqnaqbar yawkhav pyaer nga. Kakhof-eu jeq za-eu-aq, bawkhov maeqdzaq yaeq-eu baqda mirnae maqngeur-a. Aqjeq baqda mirnae za, jan-eu mir taef-aer za-eu mae laer pyaer ngae nar maqpyaer, arlawq maqpyaer saq nya mir, arsaq yawmuiq par maqsaq nya-eu mirnae, arlawq maqja tsaq nya-eu mirnae, aqyuif aqtsu jawrgar yabawq ler nga, Yeqlursaqlaeq meuq-anr yabawq tsaev ler nga laer aer-euq mae. Arlawq, deuvzaq 14-anr nae aqyawfmaf Yeqlursaqlaeq-anr lekeuv ngae, Kalizaq mur ghaqkhaer deuq hawr-eu aqyuif aqtsu deuq aqyawfmaf-anr hageuf-euq mae. Khoerngae, Miqyaer aqyawfnyaf-anr ghoe-awr, kharmr kharshar-euq garkawv dawqtawvluf aqyawfmaf-anr dzawrnaeq-euq mae. Aerkhawf, Paqliqsaer armur-anr gawf-awr Kali-anr janlar-euq tiqpav na deuq turlar-awr heulof-aer aer-eu mae. Aqcawq tsawrjeuq tsawrca deuq bawkhov maeqdzaq yayaeq-awr, Morseq-euq zanrdawq-anr mrcaw-awq laer dawq yabif taef-a. Khoermirnae, ghaqkhaer deuq hawr-eu dzoeqmawq deuq uiqler-awr, garkawv khoer maeqbawq mr-euq mae. Heugar lekeuv ngae, arlawq, ghovshaw deuq ghovshaw nga laer-aq, tiqdeuq-aq maqghovshaw nya nga siq, aqyawfmaf aer-eu lof-aer, arlawq, Morseq-euq zanrsanrkhof jav-eu lof-aer bawkhov maeqdzaq yayaeq mae laer aernar, yawqjeq yawqkhawf ircaw laer ghae nga. Aqdzaq jir khawf maqya dzaq-a, kharngeur jeq maqya dzaq-a laer, arlawq, aqyawfmaf ir-eu teumirnae, haeq teu baqda mirnae aqyawfmaf garkawv bawq-euq mae. Arlawq, teumirnae heugar nae dzawgeuf aqjeq laer, nuinoeq maqdzoer-aer gardzaq garkawv dovlar ngae, maqzanqler-aer maqguv ni yaja cawq-awr yaja tsaq-euq mae. เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น อย่าแปลกใจหรือกลัว ต้องพูดคุยเพื่อแก้ปัญหานั้น Arlawq, nuima maqtsaq-eu nuikhanr maqshir-eu laqkhaq maqcaer-eu deuq khawf jawrlaw hawr nga. Arlawq, uqshoe gui-euq gar tiqpov par gui ma. Ghaqkhaer deuvma 15 deuvzaq 1-anr nae 2 hawr-eu deuvzaq 6. Khoerngae, Yurdav mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq tiqpav na deuq oeka-awr, aqyuif aqnyir deuq-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu lafkhoer aer-eu, Nawmaf Morseq-euq zanrtaq khoftaq jav-eu lof-aer, bawkhov maeqdzaq maqyaeq nar maqbuq-ir nya. Khoermirnae, Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar aqyawfmaf naeq-aer cae cae-aer pyaer duidui-euq mae. Khoermirnae, ghaqkhaer deuq hawr-eu dzoeqmawq deuq uiqler-awr, garkawv khoer maeqbawq mr-euq mae. Deuq teumirnae garkawv dovlar ngae aqjeq laer, yadzoer-awr, yaja cawq-awr, yaja tsaq-eu maeqbawq yamr nga arlawq. Maqtaeq deuvma 18 deuvzaq 15 uqshoe gui-euq khawf tiqpov par gui ma. Nawq-euq aqyuif aqnyir nawq-anr mrlaeq-euq nar, aqyawf jawrgar ir-awr, nawnyaf taef-aer jawr ngae, aqyawf nae mrlaeq-eu jeq toeqmaeq naeq-awq. Aqyawf nawq-euq dawq narhaq nar, nawr nawq-euq aqyuif aqnyir-anr zakhof-eu mae. Deuq khoerjeq ghaqkhaer deuvma 15 heu-aq, Kalizaq armur pyavlar paq-aer ghae-eu, pav-ir paq-aer ghae-eu garkawv kawv ma dovlar-euq mirnae, ardanqbae ngae-aq, Pawrluv hawr Baqnaqbar pyaer-eu nga. Arlawq, laer khoerdeuq-anr pyaer, aerkhawf khoerdeuq-anr maqpyaer ghaq nya mirnae, hae, gardzaq garkawv dovlar ngae, garkawv dovlar-euq khoerghaq naeq-aer ngaeqcawq, khoerghaq naeq-aer ngaeqcawq ghaq-eu, maqngaeqcawq ghaq nya nar, tsawrkaq tiq ghaq kur nae ngaeqcawq laer taq, tsawrkaq jawr nae ngaeqcawq ngae maqtsaqler nya nar, aqyuif aqnyir khoerjeq aqyuif aqtsu geuf taq-euq dzoeqmawq deuq kur-awr nae, khavma deuq kur-awr uiq-awr nae, tiqkawv lof-aer bawq-awr nae bawqtsaq laer. Teumirnae guiqlanq tiq huiq-aer hae, Baqnaqbar hawr Pawrluv, arlawq, aqyuif aqtsu dzoeqmawq deuq kur-awr, khavma deuq kur-awr, aqyuif aqtsu deuq kur-awr nae bawq-eu mirnae, bawqtsaq-awr nae, aqyawfmaf-anr pyaer-eu deuq tsawrmyanr maqaer taq-a de, maqaer taq-euq khoer yawmuiq nga arlawq. Aertaq lawnmr aqduimaf khawf noeqdoer-eu beu khoerghaq ma-aer heughaq ma-aer laer arlawq. Aerkhawf guiqlanq tiq huiq-aer aqjeq nga. Ghaqkhaer Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar aqyawfmaf-anr zakhof nga laer maeqbawq bawq-awr maeqbawq mr-awr nae bawqtsaq-eu geuf-eu mirnae lawr. Teumirnae Yeqlursaqlaeq meuq-eu bawq-eu gar nae dzawgeuf-eu ardanqbae jeq aqjeq laer, ardanqbae jeq tiq nyiq smr, nuinoeq maqdzoer-aer gardzaq garkawv dovlar ngae, maqzanqler-aer maqguv ni yaja cawq-awr yaja tsaq-eu mae. Arlawq, nymrpov-aq nyiq jeq tiqjeq irma de dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr bawqdzaq-eu gar nae maeqbawq mr-eu gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, kakhof-eu jeq-aq jan-eu lafkhoer guiqlanq yawdzanr baqdanae za-eu mirnae, tiqjeq-iq maqya dawvlanq-a. ความรอดนั้นได้รับด้วยพระคุณทางความเชื่อ ไม่จำเป็นต้องไปเพิ่มอะไรอีก Arlawq, Erpersu deuvma 2 deuvzaq 8 byacaevni aertaq, nawmaf jan-eu lafkhoer guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-euq mae. Yawqha-euq baqdanae maqngeur-aer, Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq pyeuf-eu mae. De, Kalizaq geuflar-eu kakhof-eu jeq za-eu shiqbuir lanma-anr nae yabuq-ir mqtav mirkhanq-anr yajawr ler-eu teu-aq, aqdui yawmuiq jeq mr-euq mirnae maqngeur-a. Maqmuiq-eu jeq maqmr-eu mirnae maqngeur-a. Irnov khoergar irkeuv ma, yawmuiq jeq yamr mae, maqmuiq-eu jeq maqya mr-a. Aerkhawf kakhof-eu jeq yamr-eu, kakhof-eu jeq za-eu khoer-aq, shiqbuir lanma nae buq-ir-awr mqtav mirkhanq-anr yajawr ler-eu khoer-aq, jan-eu baqda mirnae taef mae. Aqmeq. De, jan-eu mirnae taef-aer kakhof-eu jeq za-eu mae. Arlawq, aqdui mr-eu shar-eu baqda mirnae maqngeur-a. Yeqsur Yorhaq deuvma 5 deuvzaq 24 lafkhoer aer-eu, Ngar nawmaf-anr aqdir aqmar aernaeq nya. Aqsurghaq maqkaq, ngaq-euq dawq narhaq-awr ngaq-anr khaerghae lef-eu ghaq-anr jan nar, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq za-awr, yarkhaq dar-eu gar maqya daq-aer, shir-eu jeq-anr nae dovle ghaq-awr daef-eu jeq-eu lafkhoer urler dzeur-euq mae. Haleluya! Daef teumirnae, kakhof-eu jeq za-eu-aq, shiqbuir lanma-anr nae yabuq-ir-aq, mqtav mirkhanq-anr yajawr ler-eu khoer-aq, kakhof-eu jeq za-eu khoer-aq, jan-eu baqda mirnae taef-a. Yawmuiq jeq mr-euq mirnae maqngeur-eu, maqmuiq-eu jeq maqmr-eu mirnae maqngeur-eu, uqshoe aer lof-aer teugar irnov oekeuv ma. Aerlaw hawrkhawf heu hmq-anr ardanq yabae-a de, heugar yabae tsaq. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf dzawgeuf-eu jeq, arlawq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr bawqdzaq gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, kakhof-eu jeq-aq, jan-eu lafkhoer guiqlanq yawdzanr baqdanae za-eu mirnae, tiqjeq-iq maqya dawvlanq-a. Arlawq, Ghaqkhaer deuvma 15 deuvzaq 7-anr nae gui ghae ma. Garkawv khoer-anr ghawqmyanrni pyaerkeuv laf ngae, Beqtuvluv turlar-awr, aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq tsawrjeuq tsawrca khawf, guiqlanq dawq yagaq-awr janlar nyani, yawbae ngae nae aqduimaf-euq ghanrcae Miqyaer ngaq-euq khaqmae-anr zmq-eu laer tserdov-euq mae laer nawmaf siqnya-eu mae. Tsawrhaq-euq nuima-anr siqnya-eu Miqyaer-aq, aqdui-anr yawshawr saflar bifnaeq laf-euq lof-aer, aqcawq tsawrjeuq tsawrca-anr khawf bifnaeq-eu mirnae, Miqyaer aqyawfmaf-anr khawf hageuf-eu nga laer mawrlar-eu mae. Miqyaer-aq, aqdui hawr-eu aqyawfmaf laer maqtser pav jan-eu jeq-anr ghoe-awr nae, Miqyaer aqyawfmaf-euq nuima-anr bimuiq bishawr lar-euq mae. Tov-aer mar-iq, nymq-mr nawmaf aqjeq mirnae Miqyaer-anr tsermr haw-eu le. Aqjeq mirnae aqdui-euq aqpoeq deuq hawr-eu aqduimaf khawf maqdaq coer-eu khavbaev zaqlanr deuq-euq kawqlanr-anr ciqpi naeq-eu le. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr-euq baqdanae aqdui yabuq-ir taef-a laer aqdui jan-eu ma. Aqyawfmaf khawf khoerlof-aer yabuq-ir taef-a. Haleluya! Teumirnae jan-eu baqdanae, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae yabuq-ir-awr kakhof-eu jeq za-eu mae laer Miqyaer-euq dawq byacaevni aertaq de. Teumirnae, heu hmq-anr siqduq-awq. Nawr jan nar, kakhof-eu jeq za mae. Nawr jan nar, shiqbuir lanma nae yabuq-ir mae. Nawr jan nar, mqtav mirkhanq-anr yajawr le mae. Haleluya! Teumirnae aqdir jan-awq. Jan-awr nae hageuf ngae tiqjawr, kakhof-eu jeq za-eu mae. Gar deuvzaq ghoeq-anr tiqkawv lof-aer tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer-aq, aqdui hawr-eu aqyawfmaf laer maqtser pav-aer, jan-eu jeq-anr ghoe-awr nae, Miqyaer aqyawfmaf-euq nuima-anr bimuiq bishawr lar-eu mae. Aerbar deuvzaq 11-anr tiqpov par gui ma. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr-euq baqdanae aqdui yabuq-ir taef-a laer aqdui jan-eu ma. Aqyawfmaf khawf khoerlof-aer yabuq-ir taef-a. Haleluya! De teumirnae, nawr yawmuiq jeq mr-euq mirnae kakhof-eu jeq za-eu maqngeur. Nawr maqmuiq-eu jeq mr-euq mirnae kakhof-eu jeq za-eu maqngeur. Kakhof-eu jeq za nar, yawmuiq jeq yamr mae. Kakhof-eu jeq za dzeur-eu nar, maqmuiq-eu jeq maqya mr-a. Haleluya! Aerkhawf, kakhof-eu jeq zani, arlawq, shiqbuir lanma-anr nae yabuq-ir ni, mqtav mirkhanq-anr yajawr ler ni-aq, jan-eu jeq baqdanae taef-aer za-eu mae. Aqduimaf kakhof-eu jeq za-eu heu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr dzanr baqdanae, aqdui jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae. Teumirnae, iqnan maqjan luf-eu tsawrhaq deuq khawfni, aqyawfmaf jan nar, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za taef-a. Shiqbuir lanma nae yabuq-ir taef-a laer aqdui jan-eu ma, arlawq. Teumirnae, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae, Yeqlursaqlaeq meuq-anr bawqdzaq-eu gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, kakhof-eu jeq-aq, jan-eu lafkhoer guiqlanq yawdzanr baqdanae za-eu mirnae, tiqjeq-iq maqya dawvlanq-a, arlawq. Ghaqkhaer deuvma 15 deuvzaq 9 hawr-eu 11 tiqpov par gui ma. Miqyaer-aq, aqdui hawr-eu aqyawfmaf laer maqtser pav, jan-eu jeq-anr ghoe-awr nae Miqyaer aqyawfmaf-euq nuima-anr bimuiq bishawr lar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr-euq baqdanae aqdui yabuq-ir taef-a laer aqdui jan-eu ma. Aqyawfmaf khawf khoerlof-aer yabuq-ir taef-a. Haer heu mae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yawf-aer jan nar kakhof-eu jeq za taef-a. Aerkhawf khoerjeq nuima huiq-eu tsawrhaq maqhageuf coer-aq. Aqjeq mirnae aernar, ngar mrnya dzaeq-eu beu, ngar mrmuiq dzaeq-eu beu, teumirnae ngar kakhof-eu jeq za ma. Teumirnae, daeqhaeq heugar jan-eu jeq guiqlanq yawdzanr dawqpae taq nar, nuinanq nuiyu anrlar, Miqyaer-euq baqdanae mae, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae mae laer Miqyaer-anr guiqlanq jaceuq nya. Aqmeq. Haeq heugar maqjan-eu deuq mae, yawqhar yawqha dawqpae taq-awr yawqhar yawqha bi jaceuq-eu laer ghae. Arlawq, Lormav deuvma 1 deuvzaq 16 teumirnae ghaqkhaer Pawrluv aqjeq laer aer nga. Ngar Kali-euq guiqlanq dawq gharduq maqshaf dawr. Aqjeq mirnae aernar, guiqlanq dawq-aq, jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr bibuq-ir nya-eu Miqyaer-euq baoq pyeuf-eu mae. Yurdav tsawrhaq-anr nae bae-awr, Heqlaqsar tsawrhaq-anr khawf bibuq-ir-eu mae. Haleluya! Haeq teumae jan nar kakhof-eu jeq za mae laer maeq-eu heu-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Arlawq, nar, jan-eu taef khawf arnavni baoq anr nga aernar, naef-eu zaq pyeuf-eu khoer Miqyaer-euq zaq pyeuflar nar, shiqbuir lanma nae bibuq-ir-awr, shiqbuir lanma ircaeq mqtav mirkhanq-anr sheuq-anr naeq nya-eu mirnae, teumirnae, nawr jan-euq nar, nuima zifdan ni ghae-awq. Nawr jan-euq nar, nuima khaqduq ni ghae-awq. Aqjeq mirnae aernar, jan-eu baqda mirnae taef-aer kakhof-eu jeq za jan-eu baqda mirnae taef-aer shiqbuir manrmanr nae yabuq ir-eu mae arlawq. Lormav deuvma 10 deuvzaq 10 aqjeq laer taq, tsawrhaq tiq ghaq nuima-euq lafkhoer jan nar, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, khaqmae nae aerdov nar, kakhof-eu jeq za-eu mae. Haleluya! Daeq teumirnae jan ma, Yeqsur hageuf ma laer nuima lafkhoer jan-eu khoer khaqmae aerdov laf ngae tiqjawr, aqjeq-aq tsawrshawr pyeuflar-awr, shiqbuir lanma nae yabuq ir-awr kakhof-eu jeq za-eu mae. Teumirnae tiqdzerdzaq-anr ya aer nar, khoerjeq iqnan guiqlanq dawqmaeq-eu maeqlaeq luf-eu ngaq-anr tiq ghaq aernaeq lar. Nar aqyawf nuima paer, nuima paer mawf-eu siq arlawq. Heugar maeq-ir ngae, jirbaq dawr deuq-anr jirbaq taqdawr, khoerjeq yarkhawq taqdawr, yarpir taqdawr, mqtav mirkhanq maqya le-a laer maeq-ir nar, aqyawfmaf maqya dawr nar maqle khawf maqle-eu ma laer Kalizaq maqgeuf lar mawf nga jeq. Yeqsur-anr jan-eu baqda mirnae taef-aer kakhof-eu jeq za. Aqmeq. Khoerjeq lawr, arlawq lawr aqdir janlar-euq nar, aqyawfmaf yarkhawq byaer, jirbaq byaer, yabar khoer yapir khoer byaer taef-aq, aerlawq khawf ardanq bae-eu jeq-aq, jan-eu jeq yamaeq naeq-a. Aqmeq. Mr-eu shar-eu baqda mirnae kakhof-eu jeq za-eu maqngeur mirnae, teumirnae hae aqdui yayanr tiqjeq pyeuf nga heu. Arlawq kakhof-eu jeq zani-aq jan-awq, Sanqpaq Yeqsur hageuf-awq. Aqdir jan-awr Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu taf nar, lafkhoer nae lafnyir keuvni parlar mae, muiqlar mae. Aqmeq. Nawr lawr nae nawr jan ma laq? Nawr arnavni doer arnavni dza lawr khawf nuima lafkhoer jan nar, aqdir jan nar, lafkhoer nae lafnyir keuvni muiqlar-awr, lafkhoer nae lafnyir keuvni muiqlar parlar mae. Aqmeq. Teumirnae Yeqlursaqlaeq meuq-anr bawqdzaq-eu aqjeq garkawv nga aernar, Kalizaq geuflar nar Yurdav tsawrhaq lof-aer yalawr yashaer aqjeq-a, bawrkhof maeqdzaq yayaeq mae laq, jir maqya dzaqni yasheuq mae laq laer aer gar nae, maqngeur-a, maqngeur-a, kakhof-eu jeq zani-aq jan-eu mirnae taef-aer kakhof-eu jeq za mae laer bawqtsaev-euq mae. Arlawq teumirnae heu-aq, Baoq anr-eu guiqlanq dawq mirnae aqdui ghaqkhaer Pawrluv lof-aer ya aer-a, ngar guiqlanq dawqmaeq-eu maqshaf dawr, guiqlanq dawqmaeq-eu maqguv. Aqjeq mirnae aernar, jan-eu tsawrhaq deuq gharduq bibuq ir-eu Baoq anr mae, Miqyaer-euq Baoq anr mae laer hae heugar aqdui ya jan-aq. Arlawq teumirnae Yeqlursaqlaeq meuq-anr bawq-eu gar nae dzawgeuf nyir jeq tiqjeq aqjeq-a laer, kakhof-eu jeq-aq, jan-eu lafkhoer guiqlanq yawdzanr baqdanae za-eu mirnae tiqjeq-iq maqya dawvlanq-a. ความรอดนั้นได้รับด้วยพระคุณทางความเชื่อ ไม่จำเป็นต้องไปเพิ่มอะไรอีก Arlawq, nymrpov-aq dzawgeuf smr jeq tiqjeq ir ma de. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, arlawq Yeqlursaqlaeq meuq-anr bawq-eu gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq nga aernar, bawqdzaq ngae nuinoeq-aq, nuikhanr maqbi pyeuf ir-aer, yaerdawq-anr tsaq-awr baqmaf-anr muiq-eu jeq geuf-awq. Arlawq, เมื่อมีการประชุม ให้ได้สิ่งที่ถูกกับพระวจนะ และดีกับส่วนรวม ไม่ใช่เอาแต่ใจ De, ngar aernaeq nya, aqdui gar mrle laer nar maeqbawq bawq-eu jeq jav, bawqdzaq-eu jeq jav, bawqdzaq-eu jeq jav ngae ngar aernaeq nya de. Khoerjeq teunav nar taqguv maqguv ni. Khoerjeq aryamq maeqhu nae lekeuv-awr nae, lekeuv ghaq nar guiqlanq shar, guiqlanq shar-awr nae bawq-eu keuvlar ngae tiqjawr, aqcawq aqjeq aer nya laer aqcawq aermawf-eu jeq bi aer-awq. Arlawq, aqcawq aer-eu khoer nawq noeq gar maqtsaq khawf taqpyaer ler law siq. Aerkhawf maqpyaer ni nuinanq nuiyu taq-awr nae nawq nuinoeq aerdov ghae-a. Arlawq, nawq nuinoeq aerdov ghae-euq khoer aqcawq maqga tsaqlar nar taqpyaer khof. Arlawq, nawr aerdov ghaq-eu taf nar nuinanq nuiyu taq-awr nae aer ma, nawq nae aerdov-eu jeq khoer nuikhanr taqbi pyeuf-ir. Nuinoeq nuikhanr maqya bipyeuf ir-a aer sher. Nuinoeq tiq noeq noeq dovlaf-eu khoer nuikhanr bipyeuf ir nar nuinoeq maqbaw-eu tsawrhaq nga. Arlawq, nuinoeq baw-eu tsawrhaq teu noeq maqmuiq nar muiqdzaeq-eu nuinoeq noeq dovlaf mya. Aerkhawf teumirnae nuinoeq teu nuikhanr maqya bipyeuf ir-a. Arlawq, teumirnae smr jeq tiqjeq-anr nae dzawgeuf aqkaq dawq nae tiqpov par aer ma tiq nyiq smr. Bawqdzaq ngae nuinoeq-aq nuikhanr maqbi pyeuf ir-aer, yaerdawq-anr tsaq-awr baqmaf-anr muiq-eu jeq geuf-awq de. Ngaeqdov lef-eu taf nar, Miqyaer-euq dawq-anr tsaq mae laf, Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar mae laf, baqmaf-anr muiq-eu jeq pyeuf nga laf laer ya haw-a. Arlawq, Erpersu deuvma 4 deuvzaq 25 aer-eu, nawmaf jaqmyawf myawf-eu jeq-anr byaerdzae-awr, nawmaf yawqghaq navluf yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq naeq-aer yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-aq, tiq ghaq tirghaq-euq arsaer pyeuf-eu ma de. Tiq ghaq tirghaq arsaer, tiq ghaq khov pyaef, tiq ghaq khov tov, tiq ghaq kuir, tiq ghaq aqlaf, tiq ghaq naqbawr, tiq ghaq myavnuiv, tiq ghaq tiqjeq pyeuf-eu mirnae, arlawq, yawqha-euq gar yawqha, yawqha nae hawmawr-eu jeq yangaeq dovlaf, yawqha nae yagaq-eu jeq yangaeq dovlaf-a. Arlawq, nar dawq ngaeq ngae aqjox yangaeq la laer Dawqdaq deuvma 15 deuvzaq 1 aer-eu, Dawq yawnanq nanq-aer ngaeqkhof-eu-aq, nuima dav-eu jeq bibyov ir-eu mae. Aerkhawf, dawqkhav ngaeq-eu-aq, nuima paer-eu jeq-anr lavnyaef-euq mae. De teumirnae, khoerjeq ngaeq bawqdzaq ngae de laer yangaeq cawq ngae, nawq-euq nuinoeq ngaeqdov laf peuq-awq. Nar nawq-euq nuinoeq ngaeqdov laf-eu khoer, arlawq maqtsaq ler-eu jeq, maqngeur-eu jeq dav nar khawfni nawr khoerjeq teu taef-aer yanyaef taeq taq-eu lar taef maqngar. Ya aqjeq kawf taeq taq-awr nae tsaef taeq taq-awr nae teu taef-aer yabav-eu laer maqngar. Maqtsaq nar maqmuiq nar maqgeuf ni byaerdzae peuq-awq. Nuinanq nuiyu anr-awr nae nar teumirnae, de khoerjeq baqmaf-anr muiq-eu jeq arlawq Miqyaer yawshaef khanqsaer dov dzaeqdzaeq lar-eu jeq aqjeq nga laer ya haw-a arlawq. Teumirnae, dawqja ja cawq ngae bawqdzaq ngae, ghaqler ni taef-aer taqtov-aer sher. Ghawqmya ghaq arlawq khoerjeq maeqbawq maqbawq muiq nya aqjeq-aq, yawqha nuinoeq ngaeqdov lef nar yawqha nuinoeq khoer bi ghaqler taef-aer tov mirnae, nyiq jeq tiqjeq khawf maqmuiq-a. Ghawq tsaev tsaev taef-aer taqpyawq-aer sher. Ngaq nae aer-eu lof maqgeuf nar, maqgeuf ngar mqpar jawr ma mar-iq dov-ir ma laer maqsiq-aer, arlawq nawr ngaq-eu aer gar maqgeuf nar nawr caev-awq canr-awq laer khoerjeq-aer teu khawf maqtsaq de teu arner zaqnanq-eu nuinoeq-aq de ghaqler taef-aer taqtov nar ghawq tsaev tsaev taef-aer taqpyawq nar tiqdzer dzaq-anr par-aer nar haeq heu khawf maqmuiq-a. Ghoejir ma laer taef-aer taq-aer aer sher. Aer ma, nawmaf navjav-awq laer taef-aer taq-aer de. Haeq khoerlof nar nuinoeq maqbaw-eu jeq ardzaeq-aer mrbyaev dzeur-eu jeq pyeuf-a. De teu heu smr jeq maqmuiq-a. De heu smr jeq maqngeur bawqdzaq ngae, haeq gar kharcuiv haeq gar oeq jeq tiqjeq ghanrcae dzoer-awq aer sher. Nawq-eu arcuiv geuf ngaq-eu arcuiv geuf arlawq nawq-eu yawmuiq geuf ngaq-eu yawmuiq khawf aqgeu hmq Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar dzaeq nga, bafmaf-anr muiqdzaeq dzaeq nga laer. Nar kharmuiq dzaeq dzaeq hmq aqjeq la aernar, ghoer-awr gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-awq aer sher. Tiqghaq navnav ghoer-eu paw ardzaeq-aer gaq-eu paw ardzaeq-aer ghaq baf baf-ir mirnae, gaq-eu mirnae tiqjeq maqaer tiqjeq maqngaeq laer pyeuf-a. Nar tiqghaq navnav yawtsaq le laer ngaeq-eu mirnae, tiqghaq ngaeq gar maqgeu haeq heu ngaq nae noeq-eu tsaq ma. Teumirnae gaq-eu hawr-eu yawtsaq teu tsaqtsaq ni yabi jav. Gaq-eu lafkhoer yawtsaq yawdawr yangaeq-a arlawq. Yawzeu baw-eu lafkhoer nawq-eu nuinoeq ngaeqdov laf. Nawq-eu nuinoeq ngaeqdov laf khawf aqjeq-a. Yawzeu baw-eu lafkhoer gaq-eu lafkhoer yangaeq dovlaf. Heulof nar maeqbawq bawq nya mae de. Teumirnae maeqbawq bawq dzaq ngae arlawq, nuinoeq khoer nuikhanr maqya bipyeuf-ir ni aqdui yanr-eu lafkhoer yabawq-a. Haegar de, Yeqlursaqlaeq meuq-anr maeqbawq bawq dzaq gar heugar dzawgeuf tiqjeq pyeuf nga. Heugar dzawgeuf jeq aqjeq-a laer smr jeq tiqjeq. Bawqdzaq ngae nuinoeq-aq nuikhanr maqbi pyeuf-ir-aer, yaerdawq-anr tsaq-awr baqmaf-anr muiq-eu jeq geuf-awq. De teumirnae, khoerjeq bawkhov maeqdzaq yayaeq mae laer aer-eu khoerdeuq khawfni, aqyawfmaf-euq nuinoeq aerdov laf nga laer-a. Aqyawfmaf-euq nuinoeq khoer nuikhanr maqbi pyeuf-ir ni, yaerdawq-anr tsaq-eu aqjeq nga, Miqyaer aqjeq laer sheuqghae luf nga, aqjeq laer aer nga laer, nar baqmaf-anr muiq-eu jeq, Kalizaq armur mur-eu gar tafler-awr nae muiq-eu aqjeq nga laer aqyawfmaf bawqtsaq geuf mae arlawq. Haegar ghaqkhaer deuvma 15 deuvzaq 12 nae gui-eu ma. Khoerngae, uiqlar-euq tsawrhaq dawqtawvluf ciqcurni jawr-awr, Baqnaqbar hawr-eu Pawrluv dzawrnaeq-eu gar narhaq luf-eu mae. Miqyaer aqyawfnyaf-anr ghoe-awr, aqcawq tsawrjeuq tsawrca-euq ghanrcae bisiq bimawr-eu jeq hawr-eu, zanqler paq-aer ghae-eu jeq ghawqmyani mr-euq garkawv dzawrnaeq-euq mae. De khoerjeq heugar jaluf ngae, ardanq ngae bae ngae beu khoerjeq lawr, bawkhov maeqdzaq bi yaeq mawf-eu deuq ja maeq lawr. Khoerdeuq ja ghaq nar Beqtuvluv ja-euq maeq lawr. Beqtuvluv ja-euq khoer-aq dzeurlaf ngae, Miqyaer aqyawf-anr zmq-awr nae aqcawq tsawrjeuq-anr guiqlanq dawq bimaeq-ir-euq guiqlanq gar bimr ir-euq garkawv mae. Nar nymr pov-aq haeq gar deuvzaq 12-aq, Baqnaqbar hawr Pawrluv Miqyaer nymq-mr gar aqjox mrluf nga laer, aqyawfnyaf nae Miqyaer bisiq bimawr-eu zanqler par ghae jeq mr, aqcawq tsawrjeuq tsawrca janlar-euq garkawv janaeq-a. Teumirnae Beqtuvluv-aq dzeurlaf-euq garkawv, Pawrluv hawr Baqnaqbar-aq nymq-mr pyeufluf-eu garkawv, nar aqkar nar haeq gar Yaqkov jalar laer ghae mae de. Yaqkov-aq maeqhu paw pyeufler paq ghae-eu, maeqhu paw tsaqler paq ghae-eu, maeqhu paw mr davlef paq ghae-eu garkawv ja mae. Nar Yaqkov, haer Yaqkov bisaef-euq maqngeur lawr-a laq? Ghaqkhaer Yaqkov-aq bisaef mae de. Nar aerkhawf ni Yaqkov heughaq Yeqsur-euq aqnyir nga arlawq. Tiq Tiqma bawzaq nga laer-aq, tiqda bawzaq maqngeur-a. Arlawq, teu ov lar mya. Sanqpaq Yeqsur-euq aqda, aqda Miqyaer-a. Arlawq, Yorsaev-anr maqghoe ni, aerkhawf ni, Yaqkov hawr-eu Yurdav-aq, arlawq, Maqliv hawr Yorsaev ov nae daefle-euq teu-aq. Teumirnae Yaqkov-aq heu ngae-aq, Yeqlursaqlaeq meuq-eu Kalizaq armur-anr aqyuif ghaq geufluf nga. Khoerjeq aqyawf-euq garkawv povtser hawngae, lawtaw-euq aqkuir pawqtsuif pawqdmq laer sher. Yaqkov heughaq-anr lawtaw-euq aqkuir pawqtsuif pawqdmq tsof-a jeq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq aqkuir pawqtsuif pawqdmq dmq-awr nae guiqlanq shar-eu khoer, aqkuir pawqtsuif pawqdmq ardzaeq-aer dmq-eu mirnae-euq, aqyawf-euq aqkuir pawqtsuif pawqdmq pur-aq ghanrler taq khavler taq-awr nae-euq aerma, maqsiq nawmaf-anr aqkuir pawqtsuif pawqdmq armyanni dmq nya-iq lor. Ngar pawqtsuif pawqdmq dmq nae guiqlanq shar-a. Or, naqli tiq laf byanlar mawf-eu jeq mae laer noeq-aer nae hawngae, 3 นาที khawf maqkeuv ler ni jav laer-a. Aqpar myanr dzaeq gar bar dmq. Aerkhawf Yaqkov-aq tov maqngeur nga-awr, ngaq-anr teumirnae Yaqkov-anr yawzeu zawr baw nya, shaq-eu aryamq lafkhoer sheuqghae nya ghaq geuf guiqlanq shar nya-eu tiq ghaq mirnae. Aermirnae, de, Beqtuvluv dzeurlaf ngae garkawv ja-awr, Baqnaqbar hawr Pawrluv-aq nymq-mr pyeufluf-eu garkawv ja nar, Yaqkov-aq maeqhu paw pyeufler paq-aer ghae, maeqhu paw tsaqler paq-aer, mr davlef paq-aer ghae garkawv ja-eu arlawq. Deuvzaq 13 nae gui ghae ma. Aqyawfnyaf dzawrnaeq ghaq ngae, Yaqkov heulof-aer aernaeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, ngar aer-eu gar narhaq sher. Miqyaer aqcawq tsawrjeuq tsawrca-anr hawle baebae ngae pov, aqyawfmaf-euq lafkhoer nae aqyawf-euq tsawrmyanr-euq uqmov bijawr-eu tsawrhaq deuq-anr tserdov taq-euq mae laer, Sirmoq dzawrnaeq laf dzeur-euq mae. Arlawq, Sirmoq nar Beqtuvluv nga lawr. Uqshoe ja mae lawr. Aqyawf-anr ghoe-awr nae nar noeqtaq nya ma laf. Gawrnaeqli-anr khawf maeq-ir-awr nae aerma khoerjeq arbui saqpar lof-aer khoer lafkhoer jeqzaq pyaeq kale-awr nae Gawrnaeqli Kalizaq geuflar-eu aqjeq garkawv nawmaf-anr dzanaeq ghaq mae lawr laer Yaqkov khoergar uiqlar taq-awr nae bawqdzaq-eu ghanrcae yawf-awr nae aer nga arlawq. Deuvzaq 15-anr, garkawv heu-aq, yaerdan deuq nae aertaq-euq dawq-anr khawf tsaq-eu mae. Yaerbof-euq lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Heudeuq pyeuflar ghaq-euq nar, ngar ghofle-awr coq-ir taq-euq Daqbir-euq saqpar saefghawv tsovpar le ma. Pyav-ir shav-ir taq-euq gar ngar lavmuiq-awr, saqpar saefghawv khoerghawv-anr khanqtur ma. Deuvzaq 17-anr nae, khoerngae, dzerlar-euq tsawrhaqzaq Sanqpaq Miqyaer-anr sharpov nya taef-a. Ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr kurtaq-euq aqcawq tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf, heudeuq dawqtawvluf-anr Sanqpaq Miqyaer nae mr-euq mae laer aer taef-a. Miqyaer nae kharmr-euq gar dawqtawvluf, mqmaq maqbyav yarzir-anr nae aqyawf siqnya luf-eu mae. Khoermirnae, Miqyaer jawr-eu paw ghoflar luf-eu aqcawq tsawrjeuq tsawrca heudeuq-anr lavshaq naeq-eu maqtsaq laer ngar aer tsaev ma. Arlawq, teumirnae khoerjeq Yaqkov-aq, khavma armur nae dzoeqmawq deuq-euq baqmaf-anr nae, arlawq, aqyawf tiqdzerdzaq aernar, Kalizaq armur-euq saqlaq ghaq geuf mae, uqdzan ghaq geufluf mirnae, arlawq, aqcawq tsawrjeuq Kalizaq geuflar gar aqduimaf khawf maqmr byan nya jeq, aqyawfmaf bimr-eu teu-aq maqtsaq nga laer aer tsaev ma laer aqyawf aer-eu mae. Arlawq, tiqpov navnav sheuqghae-eu ghaq yawtsaq jeq-anr ya aer tsaev nya mae. Heulof aer tsaev-eu khoer, arlawq, aqcawq tsawrjeuq Kalizaq geuflar ngae bawkhov maeqdzaq biyaeq mawf-eu deuq-anr maqtsaq ler-eu baw nmr, nuikhanr maqshir, laqkhaq maqcaer, aqyawfmaf aqpyaer lar cae lar-eu baw nmr. Aerkhawf aqyawf aer tsaev peuq-awr nae aer tsaev naeq-euq mae. Arlawq, deuvzaq 20. Aerkhawf, tanqpaq ma mawrkawr-anr lawrnaeq-eu maqshawr-eu jeq dzaq-eu banq-awr khaqmiq sheu shiq hawr-eu pafsaef-eu jeqzaq dzaq-eu heudeuq-anr byaer-awq laer, aqyawfmaf-anr sanqbof bofnaeq-eu tsaq taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Morseq-euq zanrdawq khofdawq-aq, arhuba nae tiqzir sar-iq tiqzir meuq yawqmeuq navluf-eu lafkhoer, dawq heudeuq maeqnaeq-eu tsawrhaq jawr-awr, landawv jawrnan yawqnan navluf zanrdawq khawqnymr-euq lafkhoer guimaeq naeqluf-eu mae. Arlawq teumirnae, aerkhawf ni-eu khoerjeq kakhof-eu jeq zani yamr-eu maqngeur. Kakhof-eu jeq zaghaq-eu mirnae, sanqtif maqbi tif paq-aer, aqcawq yaeqbawq-aer maqbi aer paq-aer, maqya mr-eu jeq aqjeq la, maqya dzaq-eu jeq aqjeq la laer khawf aernaeq-eu mae. Arlawq Yaqkov nae arlawq. Teumirnae, Yeqlursaqlaeq meuq-anr Kalizaq armur khavma deuq dzoeqmawq deuq bawq-eu gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq laer, bawqdzaq ngae nuinoeq-aq nuikhanr maqbi pyeuf-ir-aer, yaerdawq-anr tsaq-awr baqmaf-anr muiq-eu jeq geuf-awq de. Bawqdzaq ngae aqjeq yageuf la aernar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov dzaeqdzaeq lar-eu jeq hawr-eu baqmaf-anr muiqdzaeq dzaeq-eu jeq yageuf-a. Aqgeu jeq yageuf-a laer? Baqmaf-anr muiqdzaeq dzaeq-eu jeq navmaqtser jeq-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov dzaeqdzaeq lar-eu jeq. Baqmaf-anr muiqdzaeq nga laer-eu khoerjeq yabar gaq-ir-eu laf maqngeur nar. Baqmaf-anr muiqlar nga laer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar mae laq? Maqdov lar de. Teumirnae ardanq bae jeq aqjeq laer, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni khoergar nae teqle nar, baqmaf-anr muiq-eu jeq de. Ghaqkhaer deuvma 15 deuvzaq 19-aer nae 20 tiqkawv lof gui ma. Khoermirnae, Miqyaer jawr-eu paw ghoflar luf-eu aqcawq tsawrjeuq tsawrca heudeuq-anr lavshaq naeq-eu maqtsaq-a laer ngar aertsaev-euq ma. Aerkhawf, tanqpaq ma mawrkawr-anr lawrnaeq-eu maqshawr-eu jeq dzaq-eu banq-awr khaqmiq sheu shiq hawr-eu pafsaef-eu jeqzaq dzaq-eu heudeuq-anr byaer-awq laer, aqyawfmaf-anr sanqbof bofnaeq-eu tsaq taef-a. De teumirnae, haeq baqmaf-anr tsaqni khavbaev teunav nav maqya ciqdar naeq nga. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq sanqtif tif paq-aer maqya janr nga laer, ghaqkhaer Yaqkov arlawq, Yaqkov nae heulof-aer aertsaev dartsaev-euq mae arlawq. Erpersu deuvma 4 deuvzaq 29 tiq nyiq smr, nawmaf-euq khaqmae-anr nae dawqdoer taqbi dovle. Yagaq-eu tsawrhaq guiqlanq yawdzanr zani, huiqlar manrlar-eu gar gardanr tsoeq-eu dawqmuiq ngaeq-awq. Arlawq, huiqlar manrlar-eu gar gardanr bi tsoeq lerni dawq ngaeqdov laf-awq laer, Miqyaer dawq aertaq-euq mae arlawq. Teumirnae Erpersu deuvma 4 deuvzaq 15 ya aer-eu khawf tiqpov ya aer nar, tiqkawv lof tiq nyiq smr, gaq-eu lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-awq. Aqjeq laer? Gaq-eu lafkhoer yawtsaq. De teumirnae, heu tsaqtsaq ni yabi jav gaq-eu hawr-eu yawtsaq yawdawr ngaeq-eu, gaq-eu gaqma laer muiq khawf maqngaeq maqmuiq khawf maqngaeq nar, aqdir gaq-eu maqngeur. Aqdir gaq-eu nar, yawmuiq nar yawmuiq nga laer ngaeq-awr, yawdoer nar yawdoer, maqmuiq nar maqmuiq nga laer ngaeq-a. Nar, yawtsaq yawdawr ngaeq-eu teu khawf ni-eu yayanr-a. Yawtsaq ma laer-aq, narkhawr mrtir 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 tersar yawkhav khav-aer ngaeq nar, aqjeq-aq, nuima-anr lavcawv nuima-anr lavnar nar, haeq khoer mae. Yawtsaq jeq ngaeq-eu khawf gaq-eu nga laer maqsiq lar, yawzeu baw nga laer maqmawr lar nar, maqhageuf nya, hageuf-eu maqawq-a. Teumirnae, heu tsaqtsaq ni ya, tsaqtsaq ni jav-eu aqjeq ya tsaq laer, gaq-eu lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-awq. Mirnae heugar mawrlar mae arlawq. Beqtuvluv dzeurlaf-euq garkawv ngaeq-awr, Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar-aq nymq-mr pyeufluf-eu garkawv ja-eu uqtaf, aqjeq laer Yaqkov aqkar bipyeuf lar-eu, aqkar aqjox yamr davlef-eu garkawv ngaeq-euq mae arlawq. Teumirnae, haeq ghaqkhaer deuq, zaqlanr deuq, Kalizaq armur deuq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr bawqdzaq-eu gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq laer, bawqdzaq ngae nuinoeq-aq nuikhanr maqbi pyeuf-ir-aer, yaerdawq-anr tsaq-awr baqmaf-anr muiq-eu jeq geuf-awq. ประชุมให้ได้สิ่งที่ถูกต้องกับพระวจนะ และดีกับส่วนรวม ไม่ใช่เอาแต่ใจ arlawq. Nymr pov-aq dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq-anr ir ma de. Kalizaq armur Yeqlursaqlaeq meuq-anr bawqdzaq gar nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, Kalizaq armur kakhof-eu jeq zani maqngeur-eu, zaghaq-euq mirnae yawshaef bya-eu zanrtaq khoftaq yajav-eu mae. คริสเตียนรอดแล้วทำตามกฎเพื่อส่องสว่าง ไม่ใช่เพื่อรับความรอด De haeq heugar uqshoe ngar irnov aer ma laer aer-eu heugar aermawf ma. Kakhof-eu jeq za-eu hawr-eu yawmuiq jeq mr-eu maqngeur nar maqmuiq-eu jeq maqmr-eu teu aqjox taflaf aernar, yawmuiq jeq mr-eu teu-aq kakhof-eu jeq zani maqngeur. Maqmuiq-eu jeq maqmr-eu teu-aq kakhof-eu jeq-anr zani maqngeur-a. Aerkhawf, kakhof-eu jeq zaghaq-eu mirnae, yawmuiq jeq yamr-eu mae. Aqmeq. Kakhof-eu jeq zaghaq-eu mirnae, maqmuiq-eu jeq maqya mr-a. Aqmeq. De, aqdir aqmar kakhof-eu jeq za nga laer bimawr lar-eu jeq pyeuf-eu nga. De, teumirnae kakhof-eu jeq zani maqngeur-eu. De, teumirnae haeq heu ya ghovshaw-a. Yaqkov deuvma 2 deuvzaq 17 hawr 26 laer aertaq-euq, jan-eu jeq-aq maqmr maqshar nar yawshir mae. Mawrdo-aq saflar maqanr nar yawshir mae. Nuijan khawf maqmr maqshar nar yawshir mae. Teumirnae jan-awr kakhof jeq za dzeur-euq khoer, jan-eu khoer, jan-eu gar bimawr lar, mq laer aer-eu khoer, mr gar bidov lar-awq. Arlawq, jan-eu nar, mr-eu shar-eu jeq yabi dovlar. De, jan-awr kakhof jeq za-euq nar, de, teumirnae kakhof-eu jeq za-eu teu-aq, mr-eu shar-eu mirnae maqngeur, jan-euq mirnae nar, jan-euq khoer mr-eu shar-eu jeq yabi dovlar. Aqmeq. Ngar narhaq nya. Aqdui Kalizaq yawmuiq jeq yamr mae laq? Kakhof-eu jeq zani gharduq laq? Kakhof jeq zani maqngeur-a laq? Aqjeq mirnae mr haw? Kakhof-eu jeq za dzeur-euq mirnae, de, kakhof-eu jeq za dzeur-eu mirnae yawshaef bya-eu gharduq, Miqyaer-euq zaq nga laer bisiq lar gharduq, jan nga laer bisiq mawrlar gharduq, kakhof-eu jeq za nga laer bidov lar gharduq, yawmuiq jeq yamr-a. Maqmuiq-eu jeq maqmr-eu, arlawq, teumae jan nga laer bidov lar gharduq. De, teumirnae heu-anr ya ghovshaw-a. Heu-aq dawqpaeq duqpur, aqdui jan-eu dawqpaeq duqpur pyeuf-a. Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 17-anr nae 18-anr keuvni aer-eu, arbawr yawmuiq dawqtawvluf arsiq yawmuiq siqle-awr, maqmuiq-eu arbawr-aq, maqmuiq-eu arsiq siqle-eu mae. Arbawr yawmuiq-anr nae maqmuiq-eu arsiq maqsiq le nya-aer, maqmuiq-eu arbawr-anr nae arsiq yawmuiq maqsiq le nya. Teumirnae, iqnan Kalizaq ma laer aer-eu khawf, aqyawfmaf-euq daefzir Kali-euq shaevdzeuf maqmawr lar nar, sharnoeq paq-aer nga. Aqdir Kalizaq ngeur gar aer-eu mae laf teu, aqdir jan-euq mae laf teu, aqdir kakhof-eu jeq za mae laf teu laer de. Teumirnae, de, aqdui jan-eu ghaq-eu taf nar, kakhof-eu jeq za ghaq-eu taf nar, kakhof-eu jeq za-euq arsiq khoer yabi siqle-a. Jan-eu jeq-eu arsiq khoer yabi siqle-a. 1 Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 3-anr nae 4 keuvni aer-eu, aqdui Miqyaer nae biftaq-euq dawq-anr narhaq geuf nar, aqdui aqyawf-anr siqnya nga laer siqlar-eu mae. Ngar aqyawf-anr siqnya ma laer aer-eu khawf, aqyawf nae biftaq-euq dawq-anr maqnarhaq geuf nar, aqyawf-aq jaqmyawf pyeuf-awr, aqyawf-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq maqanr-a. De, teumirnae dzardof teu, dzardof laer boftaq nar, aqduimaf dawr-ir ma laq? Nar, dzardof khoer, dzardof laer boftaq-euq seuqghaq khoer gheu yawf-awr nae byaq-uir laer boftaq nar, aqdui dawr-ir ma laq? Dawr-ir-eu. Ngar narhaq nya. Aqgeu hmq guv dzaeqdzaeq lar paq-aer ghae-a. Dzardof-anr dzardof laer bofmyanq taq-euq hawr-eu, dzardof-anr byaq-uir laer bofmyanq taq-euq teu aqgeu hmq guv dzaeq lar paq-aer ghae-a. Dzardof-anr byaq-uir laer boftaq-euq teu hmq mae, guv dzaeqdzaeq lar paq-aer ghae-eu. Nuima lafkhoer jan-awr kakhof-eu jeq za-eu tsawrhaq-anr Kalizaq laer bofmyanq taq-euq-aq, tsaq duidui mae. Aqmeq. Aerkhawf, nuima lafkhoer maqjan-eu gar, aqdir aqmar kakhof-eu jeq maqza-eu gar, Kalizaq laer bofmyanq taq-euq ghawqmyani jawr-a. Haeq teudeuq guvlar paq-aer ghae-a. Aqjeq-anr dur nga aernar, lafkhoer-aq dzardof anr lawr khawfni-aq, lafnyir paw-aq byaq-uir laer bofmyanq taq-euq mirnae. Teumirnae, haeq heu de aqdui lafkhoer paw byaq-uir pyeuf nar, kakhof-eu jeq zaghaq nar, lafkhoer taef-aer maqngeur, lafnyir paw khawf yawcoer khoer yabi siqlar, maqsaef ni daef-eu jeq bif-eu. Arlawq, teumirnae, nawr aqgeu deuq jawr, aqgeu ghaq pyeufluf le. Lafkhoer paw dzardof pyeuf-awr, Kalizaq laer bofmyanq taq-euq laq? Maqngeur nar, lafkhoer paw byaq-uir pyeuflar-euq lof-aer lafnyir paw khawf byaq-uir laer bofmyanq taq ma laq? Lafnyir paw taef-aer maqngeur-eu aer sher. Lafkhoer paw Kalizaq geuflar-awq. Jan-awr Kalizaq geuf-awq. Kalizaq nga laer daefmaeq daefmawr dovlef-awq. De, teumirnae, Haeq aqdui yawdaef daef-eu heu aqdir jan-eu nar, lafkhoer nae lafnyir keuvni yabi mawrlar. Teumirnae heugar nae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma. Tiq nyiq smr, Kalizaq armur kakhof-eu jeq zani maqngeur-eu, zaghaq-euq mirnae yawshaef bya-eu zanrtaq khoftaq yajav-eu mae. De teumirnae Kalizaq khawf zanrtaq khoftaq jav ma. Aerkhawf zanrtaq khoftaq zanrsanrkhof jav-eu teu-aq kakhof-eu jeq zani gharduq maqngeur-eu, zaghaq-euq mirnae yawshaef bya-eu gharduq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-eu gharduq. Ghaqkhaer deuvma 15 deuvzaq 22-anr nae gui-aer ma. Khoermirnae, aqyawfmaf-euq lafkhoer nae tsawrhaq tserdov-awr, Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar naeq-aer aqdir awq-anr bi ir ma laer, ghaqkhaer deuq, dzoeqmawq deuq hawr-eu Kalizaq armur murlan-aer nuikhanr shir-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-euq ghanrcae sheuqghae luf-eu Baqsaqbav laer kur-eu Yurdav hawr-eu Siqlav-anr tserdov-awr bi ir-euq mae. Aqyawfmaf nae bof-eu sanqbof-aq, heulof-aer boftaq-euq mae. Ngamaf ghaqkhaer deuq, dzoeqmawq deuq hawr-eu aqyuif aqnyir deuq, nawmaf Aqdirawq, Surliv hawr-eu Girlirciv-anr jawr-eu aqcawq tsawrjeuq tsawrca pyeuf-eu aqyuif aqnyir deuq-anr dawqcawq puq ma. Ngamaf-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq tiqpav na deuq, nawmaf jawr-eu gar oe-awr, nawmaf zanrdawq-anr yacan tae-awr, bawkhov maeqdzaq yayaeq-eu mae laer, nawmaf-euq nuima maqsar ni bipyeuf lar-awr, nuima saflar povpov lavlav-aer bighae lar-eu dawq ngaeqle-euq mae laer, ngamaf yagaq-euq ma. Tsawrhaq khoerdeuq-anr ngamaf nae khaerlef-euq maqngeur. Teumirnae khoergar bawqdzaq ghaq-eu nar arlawq, Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar naeq-aer Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq khawf bi ir caw ngaq. Aqdirawq meuq-anr lawr, khoergar Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu khavma armur dzoeqmawq deuq-euq lafkhoer keuq-eu nyiq ghaq tserdov nar aqsur sur ghaq nga laer, Baqsaqbav laer kur-eu Yurdav tiq ghaq hawr-eu Siqlav laer, Pawrluv hawr Baqnaqbar naeq-aer bi ir-awr nae sanqbof bof-awr nae arlawq, uqshoe aerlaf-euq khoer heugar bof-anr nae shaghae-awr nae bi ir ngaq nar, heugar lafkhoer aertaq-euq khoer-aq, nawmaf-anr Kalizaq geuflar nar khawfni bawkhov maeqdzaq yayaeq-a, bawkhov maeqdzaq maqyaeq nar kakhof jeq maqza laer aertaq-euq khoer-aq, ngamaf nae khaer-awr nae bi oe-eu maqngeur de. Khoerlof aer ngamaf jir nuima khoerlof tsaq-eu maqngeur laer aqjox jov-aer le laer bof ghae ngaq arlawq. Par gui tsaf ghae ma deuvzaq 25-anr nae. Khoermirnae, ngamaf tiqgar uiqle-awr tserdov-euq ngamaf zawr gaq-eu Baqnaqbar hawr-eu Pawrluv, nawmaf jawr-eu gar bi oe-eu yawmuiq taef-a laer noeq-eu ma. Aqyawfnyaf aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr gharduq yawqha-euq daefzir bif peuq-eu tsawrhaq mae. Mirnae khoerjeq Yaqkov bof ngae arlawq, Yaqkov gharduq-aq, Baqnaqbar-anr siqnya dzaeq-eu jeq nga. Teumirnae aqcawq-aq Pawrluv hawr Baqnaqbar laer aer-eu beu arlawq. Aerkhawfni Yaqkov-aq Baqnaqbar hawr Pawrluv aqjeq mirnae aernar, ardanq bae ngae nae Kalizaq armur Yeqlursaqlaeq meuq-anr baelar-eu Baqnaqbar aqyawf-euq nymr anq peuq-awr nae-euq arlawq, dawqtawvluf damqnaeq peuq-a. Nar aqyawfnyaf-anr nyiq ghaq lof-aer keuv aqyawf jov-aer laqjeq la aqyawfnyaf heu. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr gharduq yawqha-euq daefzir bif peuq-eu tsawrhaq mae. Arlawq heu nyiq ghaq tov-aer arcuiv taef-aer jan-awr nae, arcuiv taef-aer laejae-eu maqngeur-a. Arcuiv taef-aer laejae-eu maqngeur-a aernar jeq aermawf nya. Daefzir lawrnaeq peuq-eu haeq heulof ghae-eu tsawrhaq aqdui aqkaqzaq ghanrcae mawrmawf nya. Aqmeq. De, Yaqkov lof-aer lawtaw-euq aqkuir pawqtsuif pawqdmq tsof-eu aqkaq Kalizaq mawrmawf nya. Arlawq, deuvzaq 27 nae gui-aer ma. Khoermirnae, ngamaf Yurdav hawr-eu Siqlav-anr khaer-awr bi oe-euq ma. Ngamaf nae khar boftaq-euq garkawv heu aqyawfnyaf-euq khaqmae nae dzawrnaeq laf taef-a. Maqmr khmq-eu heudeuq maqngeur nar, nawmaf-euq khoertav khavbaev nuijeq maqciq pi naeq-eu gar, yawshawr saflar khawf nuima tsaq-awr, ngamaf khawf nuima tsaq-eu ma. Haegar bawq ngae aqjeq nga, aqyawfmaf taef-aer bawq maqngeur nga de. Yawshawr saflar jir aqgeu gar bi nuir-euq maqsiq arlawq, yawshawr saflar. Nar, aqyawfmaf nuima tsaq-eu heu-aq, Yawshawr Saflar nuima tsaq-eu maeqhu nga laq? Maqngeur nga. Haeqgar aertaq-euq, Yawshawr Saflar khawf nuima tsaq-awr, ngamaf khawf nuima tsaq-eu ma. Aqyawfmaf guiqlanq shar shar bawq nga arlawr. Miqyaer-or, aqjox-aer le, nawq Yawshawr Saflar nae ngamaf-anr bi maeqnaeq laf sher, toeqmaeq naeq laf sher aernar, heulof-aer geuf-awq, heulof-aer bof-awq, heulof-aer ghaq bif-awq, heulof-aer bipyeuf ler-awq laer ghaq bif-euq nga arlawr. Teumirnae Yawshawr Saflar khawf nuima tsaq-eu lof-aer ngamaf khawf nuima tsaq-eu ma. Aqmeq. Teumirnae aqdui aqjeq yajanr ngae, Yawshawr Saflar nuima tsaq-eu lof-aer ngar khawf nuima tsaq-eu ma aer sher. Aer-eu smr ghaq lanr-anr guiqlanq bikeuv dzaeq lawr arlawr. Deuvzaq 29-anr gui-aer ma. Nawmaf maqmr khmq-eu jeq-aq, heudeuq mae. Tanqpaq maqmawr kanr lawrnaeq-eu, dzaqdzaq dawrdawr dzaq-eu, shiq dzaq-eu, pafsaef-eu jeqzaq dzaq-eu hawr-eu, banq-awr khaqmiq sheu-eu, heudeuq-anr nawmaf maqmr nar, muiqdui dui-eu mae. Nawmaf nuisar of luf-ur. Deuvzaq 30 nae, khoermirnae, aqyawfmaf-anr bikhaer ghae-awr, aqdir awq-anr irkeuv ngae, tsawrhaq armaf deuq-anr kuruiq-awr, aqyawfmaf-anr sanqbof khoertaf bifnaeq-euq mae. Aqyawfmaf sanqbof khoertaf-anr guihaw ngae, aqyawfmaf-anr ghaq bif-eu garkawv boftaq-euq mirnae, aqyawfmaf laqkhaq caer duidui-eu mae. Yurdav hawr-eu Siqlav aqnyaf khawf, yaerdan pyeuf-eu mirnae, aqyuif aqnyir deuq-anr dawq ghawqmyani ngaeqnaeq-eu lafkhoer maeqbawq bif-awr ghaq bi khavlar-euq mae. Aqyawfnyaf khoergar tiqkhaeq jawr-awr, aqyuif aqnyir deuq nae dawqcawq puq-anr laf-awq-eu dawq yur-awr, ghaqkhaer deuq jawr-eu gar bi ghof ir-euq mae. Aerkhawf, Siqlav ghaq khoergar jawryaf-eu yawmuiq nga laer noeqtsaev-euq mae. Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar-aq, aqdir awq-anr jawr-awr, aqcawq ghawqmya ghaq naeq-aer gm-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq dawq maeqnaeq tsovnaeq-awr dawqmaeq maeq-eu mae. Teumirnae, sanqbof khoertaf guinaeq-awr ghaq bifnaeq ngae, heugar aqdir awq meuq-eu jawr-eu Kalizaq deuq laqkhaq caer duidui-awr ghaq anrlar-euq mae arlawr. Nar, Baqsaqbav laer kur-eu Yurdav ghaq arlawr, of ir nar, Siqlav ghaq arlawr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae lar-eu ghaq, heugar aqdir awq meuq-anr jawryaf nga arlawr. Pawrluv hawr Baqnaqbar naeq-aer cawqcawq-aer, Pawrluv hawr Baqnaqbar-aq guiqlanq dawqmaeq duidui-eu nar, irnov Siqlav Pawrluv naeq-aer mirtsaq naqli gar mr-ir-eu nyiq dov tiqdov mrcaw ir gar yamawr mae arlawr. Teumirnae, Yeqlursaqlaeq meuq-anr Kalizaq armur deuq maeqbawq bawq gar nae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Kalizaq armur kakhof-eu jeq zani maqngeur-eu, zaghaq-euq mirnae yawshaef bya-eu zanrtaq khoftaq yajav-eu mae. คริสเตียนรอดแล้วทำตามกฎเพื่อส่องสว่าง ไม่ใช่เพื่อความรอด แม้เป็นคริสเตียนก็มีกฎ ข้อบังคับ ธรรมนูญ ระเบียบ arlawr, เพื่อส่องสว่าง ไม่ใช่เพื่อความรอด de. Kalizaq khawf zanrtaq khoftaq yabi jav mae laq? Zanrsanrkhof yabi jav mae laq? Kakhof-eu jeq zani gharduq laq? Maqngeur-a. Aqjeq gharduq-aq? Yawshaef bya-eu gharduq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-eu gharduq, heulof yadaef caw-a, yamr caw-a arlawr. Ghaqkhaer deuvma 15 deuvzaq 29 jeq laer taq laer, nawmaf maqmr khmq-eu jeq-aq, heudeuq mae. Tanqpaq maqmawr kanr lawrnaeq-eu dzaqdzaq dawrdawr dzaq-eu, shiq dzaq-eu, pafsaef-eu jeqzaq dzaq-eu hawr-eu, banq-awr khaqmiq sheu-eu heudeuq-anr nawmaf maqmr nar, muiqdui dui-eu mae. Nawmaf nuisar of luf-ur. De khoerjeq, iqnan narhaq lar shiq dzaq nya mae laq laer. Khaqmae tsof-eu mirnae, sheuq tsof-eu mirnae dzaq nya jeq nga lawr ghoe nar. Khoerjeq lawr, aqdir awq meuq-anr Yurdav tsawrhaq ghawqmyani jawr nga. Kalizaq geuflar-euq teumirnae, hae teu nga, aqcawq tsawrjeuq tsawrca jan-eu ma laer kakhof-eu jeq zani-aq, Yurdav tsawrhaq mr-eu lof-aer maqya mrcaw jir-a, maqya mr-a. Khoer baqdanae kakhof-eu jeq za meuq nga. Aerlawr hawrkhawf kakhof-eu jeq zani gharduq maqngeur-eu de. Kakhof-eu jeq za ma laer, kakhof-eu jeq za-eu tsawrhaq aqcawq sanqtif maqbi tif ni yanr ma nae. Uvlar mir-a laq? De khoerjeq lawr, khoerjeq teumirnae, yakhawq taqdawr jirbaq taqdawr laer aer-eu teu-aq, khoerjeq yakhawq dawr jirbaq dawr nar kakhof-eu jeq maqza laq? Nar dawr khawf za laq? Khoerjeq taqdawr laer aer-eu teu-aq, kakhof-eu jeq maqza-eu mirnae maqngeur. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqdov lar mirnae, sanqtif tif duq pyeuf-eu mirnae, nar sanqtif tif duq pyeuf-eu teu khawf yayanr mae laq? Sanqtif tif duq, aqcawq sanqtif bi tif paq-aer janr-eu nar aqjeq-a, yaerbof lafkhoer aertaq, kawqlanr lolaeq laeqma paftawf-awr nae ircuf khar naf-eu tsanr bafpanq-ir aertaq, bafpuq-ir aertaq. Teumirnae sanqtif maqbi tif ni khawf yayanr-a. Teumirnae, hae, aqcawq tsawrjeuq tsawrca Kalizaq geuflar-eu deuq siqdzaq nar khawfni-euq, Yurdav Kalizaq khoerdeuq khawf sanqtif tif duq pyeuf-eu mirnae, arlawq, ghaq baqlar duq pyeuf-eu mirnae yayanr-a laer. Khoerjeq ngar, khoerjeq Muslim, Malaysia-anr guiqlanq dawq maeq-ir ngae, Philippines, arlawq, Indonesia maeq-ir ngae, Muslim tsawrhaq jawrgar maeq-ir ngae, aqdzaq aqjir maqdzaq. Aqjeq mirnae aernar khoer-aq, aqyawfmaf sanqtif tif duq pyeuf-a. Aqyawfmaf maqdzaq-eu mirnae, ngar caw, heumyav ghaq ba India mirkhanq-anr guiqlanq dawq maeq-ir ngae, aqyawfmaf khoergar maeq-ir ngae-aq, mawrner shaqjir maqdzaq laer aqyawfmaf aertaq. Aqjeq mirnae mawrner shaqjir dzaq nar, khoergar jawr-eu tsawrhaq deuq sanqtif tif duq pyeuf-eu mirnae lawr. Teumirnae, de aqdui, ngar Kalizaq geuf ma, yawqjeq nav dzaq nya dawr nya ma laer sanqtif tif gar maqyanr nar maqgeuf nya. Teumirnae nawr de aqcawq sanqtif tif gar khawf yayanr-a laer aermawf-a lawr. Heugar teumirnae, khoerjeq lawr maqmr khmq-eu, khoerjeq lawr zanrdawq khofdawq khoer aqdui iqnan keuvni maqmr khmq maqdir nar haeq heu tiq hmq nga banq-awr joe-eu arlawq. Teu hmq-anr, teu hmq-aq maqmr khmq-eu yawduq bawni arlawq. Oke, Heqbyaer deuvma 13 deuvzaq 7 aertaq-euq, nawmaf-anr uvlanr-awr Miqyaer-euq dawq ngaeqnaeq-eu gar taqngaer. Aqyawfmaf nae mr-awr shar-euq baqdanae dovlar-euq deuq-anr sharnoeq-awr, aqyawfmaf-euq jan-eu jeq-anr cantae-awq. Arlawq, teumirnae ghaqkhaer deuq nae, yaerdan deuq nae maeq yaf-eu dawq-anr aqdui dawqpae taq-awr nae, aerma, huiqdzaeq dzaeq heugar nae dzawgeuf jeq aqjeq-a, sanqtif tiflar paq ghae jeq taqmr. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar paq ghae jeq, aqcawq ghaq zaler paq ghae jeq mr-awq laer dzawgeuf ma arlawq. Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 16 tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Nawmaf-euq yawshaef khawf aqcawq-euq maeqshi bibya-awq. Khoerlof-aer mrnar, aqcawq nawmaf mr-eu yawmuiq jeq-anr yamawr ngae, mq-euq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda-anr jaceuq taef-a. De, teumirnae yawmuiq jeq mr-eu khoer-aq, aqcawq hawmawr ngae Miqyaer-anr jaceuq. Maqmuiq-eu jeq maqmr-eu khoer-aq, aqcawq hawmawr ngae tiqjawr, or, Miqyaer-euq zaq heulof-aer nga laer Miqyaer-anr jaceuq-eu mirnae-aq de, teu-aq kakhof-eu jeq zani maqngeur de. Maqmuiq-eu jeq maqya mr-a. Yawmuiq jeq yamr mae. Teu-aq aqjeq gharduq-a laer dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq tiq nyiq smr. Kalizaq armur kakhof-eu jeq zani maqngeur-eu, zaghaq-euq mirnae yawshaef bya-eu zanrtaq khoftaq yajav-eu mae. คริสเตียนรอดแล้วทำตามกฎเพื่อส่องสว่าง ไม่ใช่เพื่อรับความรอด Dzawgeuf arsaq saq-eu jeq ngaq jeq tiqjeq. Arlawq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr Kalizaq armur maeqbawq bawq gar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq-aq, guiqlanq gar mrzaq maqdzoer-eu gardzaq jav khawf, ardzaeq maqbi dzeur-aer guiqlanq gar mr-eu maqnaq-a. ผู้รับใช้แม้มีความขัดแย้งในงานรับใช้ ก็ไม่ให้เกินเลยหรือหยุดรับใช้ Arlawq, de teumirnae Miqyaer gar mr nga laer-aq, gardzaq garkawv maqdzoer-eu jeq jav de. Khoerjeq aqyuif aqtsu, khavma deuq, dzoeqmawq deuq, dzoeqcawq deuq, maqdzoer khawf jav nya. Aerlawr khawf ardzaeq maqya dzeur-eu uqtaf aqjeq-a, gar mr-eu khoer maqya naq. Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 9 aer-eu, tsaqler dzoerler ni mr-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-anr Miqyaer-euq zaq laer kur taef-a. Lormav deuvma 12 deuvzaq 18 aer-eu, nawq-euq navni kharjav-eu jeq kharghae nya-eu lof-aer tsawrhaq yawqghaq navluf naeq-aer tsaqler dzoerler ni daef-awq. Tiqghaq naeq-aer taqcae, nawq-euq navni jav nar maqcae ni daef-awq. Maqtaeq deuvma 11 deuvzaq 12 aer-eu, bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq dovle-euq yamq-anr nae iqnan keuvni mqtav mirkhanq zani deuvcae caeluf-eu mae. Nuima keuv-awr deuvcae cae-eu tsawrhaq deuq-aq, deuvza luf-eu mae. Tiqdzerdzaq-anr ya aernar, aqdui maqcae ni yajawr-a. Aerkhawf tiqdzerdzaq-anr ya aernar, yawtsaq yawdawr Miqyaer-euq dawq-anr tsaqni aqdui, arlawq, tiqpov nav maqdzoer-eu jeq, ya ngaeq-eu jeq, ya ja-eu jeq laer khawf jav. Teumirnae taqzanq ler. Teumirnae Yeqlursaqlaeq meuq-anr bawq gar nae dzawgeuf-eu nga jeq tiqjeq aqjeq laer-a laer, guiqlanq gar mrzaq maqdzoer-eu gardzaq jav khawf, ardzaeq maqbi dzeur-aer guiqlanq gar mr-eu maqnaq-a. ผู้รับใช้แม้มีความขัดแย้งในงานรับใช้ ก็ไม่ให้เกินเลย หรือหยุดรับใช้ arlawq. De, khoerjeq ghaqkhaer deuvma 15 deuvzaq 36-anr nae, arnan aryamq uicuiv myanlar ngae, Pawrluv Baqnaqbar-anr aernaeq-eu, Arnyaf nae Sanqpaq Miqyaer-euq dawq maeq yaf-euq meuq yawqmeuq navluf-anr ghof khof-ir-awr, aqyuif aqnyir deuq aqjox-aer pyeufluf-eu nga laer haw-ir kar-eu. Khoerngae, Baqnaqbar-aq, Maqkuv laer kur-eu Yorhaq-anr khawf sheuqghae ma laer noeqtsaev-euq mae. Aerkhawf, dzeurlaf ngae aqyawfmaf Paqburlir mirkhanq-anr jawr ngae, aqyawfnyaf naeq-aer gar maqmr-ir ni ghawq-ir-euq tsawrhaq-anr sheuqghae-eu maqtsaq-a laer Pawrluv pyaer-euq mae. Khoermirnae, aqyawfnyaf yawkaq yawkhav-aer ja dzaq-awr, tiq ghaq tirghaq paw-aer ghawq-ir-euq mae. Baqnaqbar-aq, Maqkuv sheuq-awr nae Gurbarlur irjawr lanr lawq-anr dzeq-awr ir-euq mae. Aerkhawf, Pawrluv-aq, Siqlav-anr tser-awr, aqyuif aqnyir deuq nae Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-euq lafkhoer bi anaeq ghaq-euq nar, sheuq-awr dov-ir-euq mae. Aqyawf Surliv hawr-eu Girlirciv doe doe-aer, Kalizaq armur deuq-anr ghaq bif bif-aer can-euq mae. Bawqdzaq dzeur-anr nae tiqkhaeq dzeur-ir nar, aqdir awqmuiq-anr maeqmaeq-aer jawr nar, Pawrluv Baqnaqbar-anr cawq ngaq jawr. Yawbae dov ghaqkhaer deuvma 34-anr maeqmaeq-aer can-eu meuq deuq-anr par maeq khof-ir ma. Nar, Baqnaqbar khawf aer nga, ir taef-a. Nar, khoerjeq Maqkuv khawf sheuq-awr, Maqkuv laer kur-eu Yorhaq, Yorhaq khawf sheuq-awr nar, Pawrluv-aq, Maqkuv taq sheuq aer ngaq. Yawbae pov khoer gar caev-eu aqduimaf nae le-eu gar pae laer keuv nya laer yawshaq nya laer caev ghof khoer maqnoeq nya laf nawr. Haer, Baqnaqbar aer nga, caev khawf ni tiqpov nav laeq-ir nya, aryaq tiqpov par bi-aer nae par bi muiqlar mya. Ghov laeq-ir gar maqbi ir maqbi ir nar, arsaq saq lar ngae. Nyiq mur bawlar ngaq arlawq. Nar Baqnaqbar ghaq Maqkuv sheuq-awr nae Gurbarlur irjawr lanr lawr. Aqyawfmaf nae ir-eu gar ir nar, Pawrluv-aq, haeq uqshoe Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae oe-euq Siqlav khoerghaq kur-awr nae sheuq-awr nae arlawq. Teumirnae Baqnaqbar ghaq nga mae, Gurbarlur irjawr lanr kawf Krit le ngaq arlawq. Nar aerkhawf ni haeqgar Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae, nar aerkhawf Pawrluv-aq haeqgar Surliv mirkhanq hawr-eu Girlirciv mirkhanq-anr canler mae laer aertaq-euq mae arlawq. Mirnae gar nae dzawgeuf-eu jeq aqjeq-a laer, guiqlanq gar mrzaq maqdzoer-eu garkawv jav khawf, ardzaeq maqbi dzeur-aer guiqlanq gar mr-eu maqnaq-a. ผู้รับใช้แม้มีความขัดแย้งในงานรับใช้ ก็ไม่ให้เกินเลยหรือหยุดรับใช้ Baqnaqbar hawr-eu Pawrluv arlawq, Maqkuv sheuq ma laer aer-eu garkawv-anr nae arlawq, aqyawfnyaf nar ardzaeq maqdzeur-aq, maqmr ni maqnaq-a arlawq. Gardzaq garkawv jav khawf ni tiq ghaq tiqpaw sheuq-awr nae-eu ir-eu nae-eu mr-ir-euq mae arlawq. Ghaqkhaer deuvma 15 deuvzaq 37-anr nae 38-anr keuvni tiq nyiq smr. Khoerngae, Baqnaqbar-aq, Maqkuv laer kur-eu Yorhaq-anr khawf sheuqghae ma laer noeqtsaev-euq mae. Aerkhawf, dzeurlaf ngae aqyawfmaf Paqburlir mirkhanq-anr jawr ngae, aqyawfnyaf naeq-aer gar maqmr-ir ni ghawq-ir-eu tsawrhaq-anr sheuqghae-eu maqtsaq-a laer Pawrluv pyaer-euq mae arlawq. Baqnaqbar khawf noeqtsaev taq. Pawrluv khawf pyaer-eu mirnae arsaq saqlar ngae, tiqpov tiq ghaq tiqpaw arlawq. Aerkhawf maqnaq ni nyiq ghaq luf guiqlanq gar mr-ir-euq mirnae yawmuiq mae arlawq. Erpersu deuvma 4 26 nae 27 aer-eu, nuima paer nya taef-a. Aerkhawf iqbax taqmr. Nanrma gar-anr ngae keuvni nuima paer paer taqjawr. Naef sanqpaq-anr jawrduq taqbif arlawq. Teumirnae gardzaq garkawv jav-awr nae tiqkhaeq-aq ghawq mae. Aerkhawf khoerjeq 2 Tirmorseq deuvma 4 ghaqkhaer Pawrluv bof saq-eu sanqbof lafkhoer Maqkuv-anr aerkeuv taq. Siqlar ngae-aq Maqkuv muiqlar nga. Nar Maqkuv-anr ghaqkhaer Pawrluv zmq mawf nga laer mawrlar aqjox boftaq nga. 2 Tirmorseq deuvma 4 deuvzaq 11, Ngaq naeq-aq, Lurkaf jawr-eu taefmae. Maqkuv-anr cawq-awr nawq naeq-aer sheuqcaw laf-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, ngar guiqlanq-eu gar mr-eu gar gardanr tsoeq-eu mae. Aerlawq, ghawq-eu khawfni saqmuiq nya-euq mae. Aerlawq, teumirnae heugar bawq-eu gar nae dzawgeuf-eu, aerlawq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr Kalizaq armur deuq bawq-eu gar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq jeq nga laer, guiqlanq gar mrzaq maqdzoer-eu gardzaq garkawv ardzaeq maqbi dzeur-aer guiqlanq gar mr-eu maqnaq-a. ผู้รับใช้แม้มีความขัดแย้งในงานรับใช้ ก็ไม่ให้เกินเลยหรือหยุดรับใช้ Arlawq, teumirnae Kalizaq armur Yeqlursaqlaeq meuq-anr bawqdzaq-eu gar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq, arlawq, บทเรียนห้าประการจากการประชุมในกรุงเยรูซาเล็ม ardanqbae jeq aqjeq-a, nuinoeq maqdzoer-aer gardzaq garkawv dovlar ngae, maqzanqler-aer maqguv ni yaja cawq-awr yaja tsaq-eu mae. เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น อย่าแปลกใจหรือกลัว ต้องพูดคุยเพื่อแก้ปัญหานั้น Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, kakhof-eu jeq-aq, jan-eu lafkhoer guiqlanq yawdzanr baqdanae za-eu mirnae, tiqjeq-iq maqya dawvlanq-a. ความรอดนั้นได้รับด้วยพระคุณทางความเชื่อ ไม่จำเป็นต้องเพิ่มอะไร Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, bawqdzaq ngae nuinoeq-aq, nuikhanr maqbi pyeuf-ir-aer, yaerdawq-anr tsaq-awr baqmaf-anr muiq-eu jeq geuf-awq. ประชุมให้ได้สิ่งที่ถูกกับพระวจนะ และดีกับส่วนรวม ไม่ใช่เอาแต่ใจ Arlawq, dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, Kalizaq armur kakhof-eu jeq zani maqngeur-eu, zaghaq-eu mirnae yawshaef bya-eu zanrtaq khoftaq yajav-eu mae. คริสเตียนรอดแล้วทำตามกฎเพื่อส่องสว่าง ไม่ใช่เพื่อรับความรอด Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, guiqlanq gar mrzaq maqdzoer-eu gardzaq jav khawf, ardzaeq maqbi dzeur-aer guiqlanq gar mr-eu maqnaq-a. ผู้รับใช้แม้มีความขัดแย้งในงานรับใช้ ก็ไม่ให้เกินเลยหรือหยุดรับใช้ Guiqlanq shar ma. Daefluf-eu baoq huiq-eu Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Iqnan ngaq ha ardanq bae-eu zir-euq Kalizaq armur-anr dzawgeuf ma. Aqyawfmaf maqdzoer-eu jeq jav khawf, gardzaq dovlar-euq khawf, garkawv yamawr-eu khawfni, aqyawfmaf bawqdzaq-awr nae arsaq saqlar ngae-aq, nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu jeq, baqmaf-anr muiq-eu jeq aqyawfmaf bawqdzaq-awr bawqtsaq-euq mirnae, ngaq ha iqnan khawf, yawqha-eu irkanr lafkhoer maqaer, pudae-anr maqaer, Kalizaq armur maqaer, gar mrduq-anr maqaer, maqdzoer-eu jeq, garkawv dovlar gar yamawr mae. Teumirnae ngaq ha haeq ghaqkhaer heudeuq-anr dzawgeuf-awr nae, ngaq ha bawqdzaq-awr bawqtsaq nyani, gardzaq garkawv jav ngae, jacawq-awr jatsaq-awr, nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlar-awr baqmaf baqmur muiq-eu jeq bawqtsaq geuf nyani, aqyawf ghaq aqyawf nawq-anr nae oe-euq tersar gaqnya-awr yawshawr saflar nuima tsaq-eu jeq-anr nuima tsaqnya-eu tsawrhaq bipyeuf lar naeqlaf. Iqnan nawq-eu dawq yagaq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, gardzaq garkawv dovlar ngae, jacawq puiq-awr jatsaq-eu gar nuima keuv-eu tsawrhaq pyeuf nyani nawr cawba naeqlaf laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.